holo pē he pō ni he 12. Pea tau ngāue ki he ʻaonga. Pea ka pongipongi ko e fuʻu taimi, hoko atu e meʻa ni, hoko e fenisi. Naʻe ʻikai ke meʻa mai niʻihi ia ki he fale ni ka toe lahi e tau ongosia hono fekaʻi. Kole mai puleʻanga, ko e vouti 18, fakamolemole. ʻA ia ko e vouti ia Mister Koni ki he ngoue. ʻA ia mo e 24, ko Toutai, ko hai ke Toutai. Pea ko e feituʻu na pē. Ka ke meʻa mai pē, ʻEiki Minisitā. Mei, ngaahi meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi, ka mai Tongatapu 5, kuo pau pē ke u fehuʻi mo e meʻa ko ia. Meʻa mai. Tapu mo e feituʻu na ʻEiki Sea. Fakatapu foki eni ki he kau fakafofonga nōpele, pea ki he Palēmia mo e kau minisitā, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga ʻo e kakai. ʻEiki Sea, ʻoku ou kole pē ke kamata ʻaki e kiʻi talateu ko eni he himi 524. ʻOku tau teu ʻa e ngoue, pea tō ʻa e pulopula, ka ʻoku fakaviku he nima he ʻOtua. Ko e ʻuha pe matangi, momoko pe māfana, ko e ʻomi pē mei he langi. Ke tuku ai ʻa e tenga ʻoku tō mei he langi, ʻa e meʻa lelei kotoa, pea fakafetaʻi, tau fakafetaʻi heʻene ʻofa. ʻEiki Sea, ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu e palani ngāue ʻa e Potungāue Ngoue, Meʻatokoni mo e Vao ʻAkau, ki he taʻu fakapaʻanga 2023 24 ki he 2025 26. Ko e faingataʻa kāfakafa ne fepaki mo e sekitoa ngoue ʻa Tonga, naʻe lahi ʻaupito hono ngaahi ola tāmaki. Kau ai e fakangatangata ʻi he ngaahi kauʻāfonua, pea mo e tātāpuni ʻi he mahaki fakamāmani lahi ko e Kōviti 19, talu mei Maʻasi 2020, ʻo aʻu mai ki heʻene tō mai ki he fonua ʻi ʻEpeleli 2022. Maumau e ngoue, uesia e fanga monumanu pea mo e ʻakau mei he efu moʻunga afi, pea mo e sunami mei he mapuna e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai ʻi Sānuali 2022. Holo lahi ʻaupito mo e kau ngāue leipa, tupu mei he manakoa ange ʻa e polokalama toli foʻiʻakau ki Nuʻusila mo ʻAositelēlia. Fakautuutu mo e hiki e totongi ʻo e lolo, pea mo e koloa talu mei he 2021. Lahi mo e fehikitaki mei he ngaahi ʻotu motu ki Nukuʻalofa. Toe lahi ange uesia ʻi he feliliuaki ʻo e ʻea, tupu mei he ngaahi saikolone, pea mo e laʻalaʻā, māʻolunga ange māfana ʻo e ʻea, pea pehē ki he māʻolunga ʻa e lēvolo ʻo e tahi. Ko e palani ngāue ʻa e Potungāue 2023 ki he 2026, ʻoku ne huluhulu ʻa e sekitoa ngoue ke ne tauʻi ʻa e ngaahi pole pea mo e ngaahi palopalema ko eni, ʻo fakatatau ki he vīsone, misiona, pea mo e ngaahi fiemaʻu vivili ʻa e Potungāue ke fai ha ngāue ki ai ʻi he vahaʻa taimi ko eni. ʻOku ne fakamatalaʻi ai ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu mo e founga ngāue ʻa e Potungāue, ʻe lava ke aʻusia ai ʻa e ngaahi ola kuo fokotuʻu ke aʻu ki ai. ʻOku fua tautau ʻa e ola ʻo e ngāue, ʻa e ola ʻo e ngāue ʻaki ʻa e ngaahi meʻafua kuo fokotuʻu maʻa e vaʻa ngāue takitaha ʻo e Potungāue ke sivisiviʻaki ʻenau fakahoko fatongia. ʻOku poupouʻi ʻe he palani ko eni e ngaahi taumuʻa fakalakalaka tuʻuloa, SDG, ngaahi taumuʻa ngāue vivili ʻa e Puleʻanga, GPA, mo e palani langa fakalakalaka fakafonua hono ua ʻa Tonga, TSDF 2. ʻOku ou fie ʻoatu heni ʻa e fakamālō loto houngaʻa ki he ngaahi hoa ngāue ʻi heʻenau ngāue ʻosikiavelenga mo e tokoni ki he fakalakalaka ʻo e ngoue ʻi Tonga ni, ki he kautaha tokoni mei he Puleʻanga ʻAositelēlia, Sekelitali Komiunitī ʻo e Pasifiki, Puleʻanga Nuʻusila, Puleʻanga Siaina, Puleʻanga Siapani, pea mo e Puleʻanga ʻo ʻInitia, ʻo fakafou mai ʻi he Kautaha Fakatahataha ʻa Māmani, Pangikē ʻa Māmani, Senitā Tekinikale ki he Ngoue, mo e Fetokoniʻaki Fakatukuʻuta, CTA. Pehē foki ki he Kautaha Fakamāmani Lahi ʻo e Meʻatokoni mo e Ngoue, FAO. ʻOku ou ʻamanaki lelei ke tau ngāue vāofi fakataha ʻi hono fakahoko lelei ʻa e palani ko eni. ʻE tokoni ia ki hono fakatupulekina ʻa e ʻekonōmika, pea fakatokosiʻi ʻa e masiva, mo ne tataki kitautolu ke toe longomoʻui ange, malu mo moʻui, mo tuʻumālie ai ʻa Tonga. ʻE Sea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Tongatapu 5 ʻi hono ʻanalaiso mai e patiseti ʻo e taʻu ni. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi pē ʻoku siʻisiʻi ʻene lave ki heʻeku vouti, ʻoku ou tui pē kuo fiemālie ʻene ʻanalaiso, he ʻikai toe fai ha fakafekiki atu ʻi he tuʻunga ʻi he taimi ni. Mālō ʻaupito, ʻe Sea. Mālō. Houʻeiki. Ko e meʻa ia ʻa e Minisitā Fakatuʻupakau pea mo e tafaʻaki ko ē ki he agriculture. Kau taimi ke tau fetokoniʻaki pē ke meʻa ki he ngaahi meʻa naʻe ʻohake ʻe he Fakafofonga Tongatapu 5 ʻo fekauʻaki pea mo e fakaikiiki fekauʻaki mo e hospitality, mo e catering, mo e folau. ʻOku ʻi ai e ngaahi foʻi fika 12. Kapau pē te ke meʻa ko ē mo e, ʻi ai mo e ngaahi division ʻa e Potungāue. ʻOku ʻi ai pē ʻenau folau, ko e 12 ʻe ʻasi kotoa ia, meimei ʻi he ʻū division takitaha. Mahalo ko e division mahalo ko hono pe fitu, ʻa e Potungāue Ngoue. Pea kapau te ke meʻa hifo fika 12, ko e fakafolau fakafonua, ko e 12,000, ko e ʻū folau eni ko ē naʻe meʻa ki ai ʻa e Fakafofonga. ʻOku ʻi ai pea mo e folau ki muli, ko e 30,000, ko e fika 13, ko e ʻutu e meʻalele, meʻa ko ē naʻe meʻa ki ai e Fakafofonga. ʻI he division tatau pē ko e 4,000. Mo e meʻalele maintenance ko e 4,000. Ko e ʻū fika ko eni te ke maʻu kotoa pē ʻi he vouti, tatau kotoa pē ʻū vouti mei muʻa ki he ʻū vouti ko ē mui. Ke faingofua hoʻomou femeʻaʻaki pea kapau ʻe ʻi ai ha fika ʻe fakatonutonu, kau ai mo e naunau ki he ʻōfisi, pe ko e office supply, ʻoku ʻi he vouti 14 ia. 12, 13, 14, ʻoku ʻosi mahino pē vouti 10 ko e vāhenga fakalūkufua. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo liliu ia. Ka ko e ʻuhi ko e fakatokangaʻi ʻe he kau mēmipa, ko e ngaahi vouti eni pē ʻoku malava ke fakasiʻisiʻi. Ka ko e hā ko e tali ʻa e puleʻanga ke fakasiʻisiʻi, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngafa fatongia ʻa e puleʻanga. Ka ko e ʻoatu pē koeʻuhi ke fakafaingofuaʻaki hoʻomou femeʻaʻaki. ʻI ai pea mo e vouti fika 15, ko e fakamole ki he pale fakalāngilangi, ko e prizes and awards, ko e 164,000. Mei Minisitā Ngoue, mahalo ko e mei ʻuhinga ia ki hoʻomou, he show, ē? ʻOku siʻisiʻi pē kula, siʻisiʻi pē kula. Kei siʻisiʻi pē, ʻe Sea. Minisitā Maʻanga. he feituʻu na pē, kae kehe, mou femeʻaʻaki mai, he ka ʻi he mahino ki he motuʻa ni, ʻoku ʻi he fakafoʻi vouti. He ka ʻaki pea mo e vouti ko eni ʻa e Minisitā ʻi he Agriculture. Fika 20 ko e meʻangāue foʻou. Kapau pē te mou meʻa 10 ta taha taha ua ta tolu ta fā ko e ngaahi foʻi vouti ia. ʻA ia ko hono breakdown ia e paʻanga mei muʻa ko e fakalūkufua, ʻa ia ʻoku ʻi ai e grant, ʻoku ʻi ai pea mo e paʻanga ʻa e fonua, mo e paʻanga tokoni mei he ngaahi fonua kehe. Meʻa mai, Tongatapu, mālō laumālie, ʻoku ke mālō atu, meʻa mai. Mālō laumālie, Feituʻuna, ʻEiki Sea ki Hoʻatā ni, laumālie houʻeiki Kapineti, pea ki he houʻeiki nōpele, mo e kaungā fofonga ʻEiki Sea, ka tuku muʻa ke fai atu ha kiʻi fakalavelave nounou pē ʻi he vouti ko eni. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ʻEiki Sea ki he ʻEiki Minisitā, CEO mo e Potungāue ʻi hono fataki e fatongia he taimi faingataʻa ʻEiki Sea, tefito ki he taimi naʻe fai ai e fakaakeake mo e tokoni ko eni ki he kakai ʻEiki Sea, pea ʻoku ou loto pē ke ʻoatu ha kiʻi fakalavelave nounou, ko e fanga kiʻi fehuʻi fakamaʻalaʻala pē eni ia ʻEiki Sea, ʻo fakatatau ki he vouti kuo tau ngaʻunu ki ai ʻo kōmiti kakato ʻEiki Sea, pea ʻoku ou fie fakamalanga atu ʻi he peesi 293, ko e vouti ko eni, peesi 293. ʻEiki Sea, ko e kole pē eni ia ke fakamaʻalaʻala mai, ko e konga lahi ia ʻoku mahino pē anga e fokotuʻutuʻu. Ka ko e fakamole lahi eni naʻe meʻa ki ai ʻa Tongatapu 5 Sea, ʻoku ʻi ai pē ʻemau tokanga ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ngaahi vouti ʻoku haʻu kehekehe ai, hospitality, catering mo e entertainment, anga ngaahi ʻū meʻa kehekehe tolu mei, nau mei fekaukauʻaki pē. Ka ko e kole fakamaʻalaʻala ʻi he peesi 293 ʻEiki Sea ʻi he vouti 14. ʻOku ʻi ai e vouti ai ko e totongi sivi moʻui lelei. ʻI he Potungāue ko eni ʻEiki Sea, ʻoku paʻanga 1000, ko ʻeku kole fakamaʻalaʻala pe ko e hā nai ʻa e makehe pē Potungāue ko eni pe ko e hā nai hono ʻuhinga mo hono kiʻi puipuituʻa. Mālō ʻEiki Sea. Vouti fiha ka, fakamolemole? Vouti 14 ʻi he peesi 293. 93 ko ia ʻEiki Sea. ʻA ia ko e vouti 14 ko e ʻuhila, ko e kasa, ko e vai. Ko e konga mahalo. ʻO, ko e konga ko e explanation fees, ē? Totongi sivi moʻui lelei ʻEiki Sea. Mālō. ʻA ia ko e totongi sivi moʻui lelei, metikolo. ʻEiki Sea. Ko e 1000 pē ia. Ko ia. Ko e 1000 ko ia ʻEiki Sea, ʻoku tuʻu kakato pē ʻū Potungāue, ko hono maluʻi pē kau ngāue. Ko e taimi ko ē ʻe fiemaʻu ai, pea ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi sēniti ʻe fakamavahe ki ai. Ko ia ʻEiki Sea. Sea. ʻOku ou kole pē muʻa ke tokoni mai ʻEiki Minisitā Paʻanga. Pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maluʻi moʻui ia fakalūkufua e kau ngāue fakapuleʻanga ʻoku tokangaʻi ʻe he Potungāue Paʻanga ʻoku toe veteki ai e fanga kiʻi totongi sivi moʻui lelei ia ko eni ngaahi potungāue, Sea. Hanga ia maʻu e motuʻa ni, e moʻui lelei maluʻi. Tā paʻanga. Mālō. ʻUhi pē ko e fatongia e fakafofonga ko eni, ʻio ʻoku ʻi ai ʻa e konga ʻoku ou pehē ʻi he ʻEiki Minisitā Ngoue, 14, fekauʻaki pea mo e medical. ʻA ia ko e sivi, totongi sivi moʻui lelei. Ko e kole pē ke meʻa mai ke, ʻoku feʻao fakafofonga pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ki he kotoa ʻo e houʻeiki ʻa e kau ngāue ko ē ʻi he meʻa. ʻIkai, tuku pē ki he Minisitā Paʻanga, Minisitā. Mālō. Ngoue. Fekauʻaki fakalūkufua ai e ʻū potungāue. Tapu ki he Sea, ʻalu e houʻi mēmipa ʻo e fakataha. Ko e vouti ki he ngaahi siimi moʻui lelei na ē, ko e vouti ʻoku ʻomai ʻo fakatuʻu pē ki he kau ngāue, ko e vouti faʻa ʻi he siimi moʻui lelei ʻo e kau ngāue fakapuleʻanga. Pea naʻe ʻi he fale paʻanga. Pea pehē ke mau vakai ʻi he tuʻunga ko eni hono vahevahe ʻi he potungāue kae toki fakahoko atu, Sea. Ko e tuʻu foki he taimi ni ʻoku ʻasi ia he vouti ko eni ʻa e Potungāue Ngoue. ʻE Minisitā Paʻanga, ʻa e fika 14. Pau te ke meʻa hifo ki he fika 14 kotoa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko e ʻū fakamokomoko ko e komipiuta totongi vai, totongi huila. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē ia ʻi he ngaahi potungāue. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa e mēmipa, pe ko ha meʻa ʻoku moʻui lelei ai pē ʻa e Potungāue Ngoue ia, kae ʻikai ke kau e potungāue ai. Ia. Tapu mo e feituʻu na ka. ʻOku moʻoni pē foki ʻo hake meʻa ko eni ka ko ʻeku ʻuhinga pē, pe ko e hā e ʻuhinga lelei, ko e meʻa ia ko e paʻanga ʻe 1000. Pe ko e hā e siimi moʻui lelei ʻoku paʻanga ʻe 1000, mahalo pē ko e tuku pē ai ke naʻa toe tō mai Kōviti ke kumi mai ke fanga kiʻi meʻa sivi Kōviti, pe ko e meʻa ia ʻe lava he paʻanga ʻe 1000. Ka ko e ʻai ko ē ke ʻuhinga lelei hono tuʻu ha meʻa he patiseti. He ko e fuʻu potungāue lahi eni. Pea ka ō ka pea fakamahino ko e siimi moʻui lelei ia mahalo meʻa pē, meʻa ʻoku ʻikai totongi. Ka ko e ʻuhinga pē ʻoku moʻoni pē hono ʻohake. He ko e fuʻu potungāue lahi, kapau ko e ʻavalisi ki he paʻanga ʻe 1000 ko e hā, ko e fanga kiʻi kiti pē ko eni ʻoku ʻai ko e sivi Kōviti, pe ko e hā ʻoku ʻai ke kumi ʻa ko e tuku ke maluʻi ʻaki naʻa tesi ʻa e kau ngāue, pe ko e hā e faʻahinga ʻuhinga lelei ki he meʻa pehē mo e fakatatau mo e kiʻi paʻanga, mo e fuʻu potungāue lahi ko eni. Mālō, ʻe Ngape. ʻOku kiʻi fakatoka hake e vouti ko eni. ʻOle pē Minisitā Paʻanga, ē. Pau te ke meʻa ki he 306, ʻe ʻikai ke fāfitaki potungāue ngaahi ngāue lalahi, ē. Fika 14, ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ai. Ko e 3000 ia, ē. ʻA ia kapau te ke fakalūkufua, te ke kumikumi ʻo ke potungāue ia. ʻOku ke meʻa pē ki ai, ē. 306. Tatau pē fika 14, ʻoku ʻi ai e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai pē meʻa 14 ko e kau technical pē mo e kau technical mo e assistant professional, ē. Consultant pē, ē. ʻA ia kapau ʻe toe ʻi ai hao taimi pē ke toe meʻa pē, ʻe ʻi ai hao taimi ke, ka ʻoku ou vakai pē ke meʻa ʻoku ke meʻa ki ai. Mālō Sea, ko ia, ko e fakaʻamu pē ia ke fakatonuhiaʻi mo hono fakamatalaʻi e puipuituʻa mo e ʻuhinga mālie. Ko e toe hū ʻa e sivi moʻui lelei ʻEiki Sea. Kapau ko e taumuʻa eni ia ko hono ʻuhinga ʻoku teʻeki ke ʻosi kakato e Kōviti mei he fonua ni mo ha ngaahi ʻuhinga kehe. Ngalingali ʻoku ʻuhinga ai Sea, ko e taumuʻa ia, ka ʻoku ou tuku pē he ʻoku meʻa e ʻEiki Minisitā te nau vakai ki hono veteki e ngaahi potungāue pea te ke fakahoko kakato mai ʻEiki Sea. Ka hoko atu muʻa ʻEiki Sea ʻi he vouti tatau pē 14 ki he ngaahi foaki pale fakalāngilangi ʻEiki Sea, ʻa ia ʻoku 164,000. Vouti pē ia fakamolemole. Tatau pē. ʻEi, tatau pē. 15 Sea ʻi he peesi tatau pē, vouti 15. ʻIo, maʻu ia. Ko e fē pē Sea kapau ko e ʻuhinga eni ki he fakaʻaliʻali ngoue. ʻOku ou kole pē ke fakamaʻalaʻala mai ange fakataha pē ʻEiki Minisitā. Ko e kiʻi kole, ke fakamaʻalaʻala mai ange, ʻoku ʻi ai nai ha kiʻi savea ki he ola ʻo e ngaahi fakaʻaliʻali ngoue ʻEiki Sea ke mahino, ʻoku maʻu pē hono ola he ngaahi fakamole ko eni ange ko eni, kapau ʻe tuku e fakaʻaliʻali ngoue ʻe ʻi ai e kiʻi tōnounou nai ʻi he ngaahi ngāue ʻoku fakahoko he kakai. Ke mahino pē ʻoku maʻu e taumuʻa ko ē ʻoku fakahoko ki ai ko e fakaʻaiʻai ʻo e kakai ke fakahoko e ngāue ko eni ki tōkanga, falehanga, mo tahi ʻEiki Sea. Pea kapau ʻoku lava ʻo fakatonuhiaʻi mai ai nai ha kiʻi vakai pē ki ai ke fakapapauʻi he ko e taimi ni ʻoku lele ʻa e fakaʻaliʻali ngoue pe taimi ni ʻoku ʻikai lele ia. Ngaahi taʻu ʻoku tuʻu. Ka kiʻi fakapapauʻi mai ange ʻoku mahuʻinga mālie pea fakatonuhiaʻi ʻa e ngaahi fakamole ko eni ʻEiki Sea ko e kiʻi kole pē ki he ʻEiki Minisitā. Mālō Sea. ʻA ia ko e vouti 15, peesi 293, ē. Fakamolemole pē ʻEiki Minisitā, tulou atu pē ki he feituʻu na. Fakamole ki he pale mo e fakalāngilangi. Ko ia ʻEiki Sea. Ko e tuʻunga ko e paʻanga ia ko ē, ʻoku ʻikai ke ne lava ia ke fakakakato ʻa e fiemaʻu ʻa e fonua mo e Potungāue ki hono fakaʻaiʻai ʻa e kakai ki he teuteuʻi ko eni ʻenau ngoue. Pea ʻoku ʻikai ke tāfataha pē ki he ngoue. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e ngaahi fekaukauʻaki ʻa e ngoue ia mo e ʻū meʻa ʻū tokoni ko eni ʻa e ki he kakai fefine. ʻOku ʻikai ke nofo taha pē ia ki he kau ngoue. Pea ʻoku ʻi ai mo e ʻū fakamole kehekehe kau ʻi hono teuteuʻi ʻo e ngaahi tēpile pe ko e tēniti mo e fefonongaʻaki ʻo e foʻi paʻanga ko eni ʻoku kau ia ko hono teuteuʻi ʻa e Potungāue. ʻE Sea, ko e show ko ena ʻa ʻEua. Lolotonga pē ʻa e hāʻele atu ʻa e Tupou Ono ke ʻafio ki heʻene maʻimoa, kuo folofola mai ia kiate au mo e CEO, ʻoku totonu ke mo hanga ʻe moua ʻo ʻai ha palau ke fakapaleʻi ʻaki ʻa e kau ngoue lelei taha. Kae kehe, ʻe Sea, ko e meʻa ʻoku mahino kia au, ʻoku hōifua ki heʻene maʻimoa, pea ʻoku kei siʻisiʻi ʻa e kiʻi sēniti ia ko eni ke fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻo fakatatau ki heʻene hōifua ko eni, ʻe Sea. Ko ia pē, mālō ʻe Sea. Sea, fakamālō ki he Minisitā, kae ka fakatatau pē ki he paʻanga ko eni ʻoku ʻave, ko hono ʻuhinga ko hono poupouʻi e fakaʻaliʻali ngoue. Pea mo e meʻa naʻe meʻa mai ʻaki he ʻEiki Minisitā fakatatau ki he mokoi ʻa ʻEne ʻAfio. ʻE Sea, ko e fehuʻi fakaʻosi ai pē. ʻA ia ngalingali ʻoku hokohoko atu ai pē ʻa e ngaahi polokalama tokoni ʻa e Potungāue ko eni ʻi he ngaahi houa palau, ʻe Sea, ʻe kau ngoue, ke poupouʻi ai pē ʻa e maʻimoa ko eni ke tuputupulangi, ʻe Sea, ko hono ʻuhinga ko e founga pē ia ʻe taha mahalo ʻe lava ai e puleʻanga ʻo tokoni. Pea ʻoku kole mai ʻe he kakai ke hokohoko atu, Sea, ko e ngaahi houa palau ke ʻoua muʻa ʻe tukuange ʻi he vahaʻa taimi atu ko eni. Ko e kiʻi fehuʻi pē ia ʻEiki Minisitā. ʻE mau falala foki e feituʻu na. Pe ʻoku hokohoko atu e polokalama ko ia, ʻe Sea, mālō. ʻE Sea, ko e polokalama ko ia, ko e kamata ia hano fakaakeakeʻi hake ko e tuʻunga ko ē mei he moʻunga afi pea mo e Kōviti. Ko e tuʻu he taimi ni, ko e patiseti ʻa e Potungāue. Mahalo ko hono moʻoni ʻoku ʻikai, ʻoku ʻi ai ʻene tō he taʻu ni. Kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi ʻofa pehē ke tokoniʻi, ʻe kei hokohoko atu pē, ʻe Sea. He ko e ʻofa kotoa pē ʻoku ʻomai pē mo hono tuʻutuʻuni ke ngāueʻaki e paʻanga ko ia. Mālō, ʻe Sea. Mālō. Sea. ʻA ia ko e paʻanga ko eni ʻoku ʻikai ke 164,000, ʻoku 220,300, ē? ʻA ia ʻoku ʻasi e 297 houʻeiki. ʻOku ʻi ai mo e paʻanga ko e 56,300, ʻi he vouta tatau pē, 15 meʻa ko e meʻa kae fakafofonga, fika fā. ʻIo, Minisitā, ʻosi pē Minisitā ki he ngaahi sipoti, mo e, Mālō, kakai fefine, ka hoko mai leva ke fakafofonga fika tafito, ē? Mālō, ʻe Sea, ka ʻoku kole pē ke u tokoni ki he fehuʻi ko ē naʻe ʻomai mei Tongatapu fika fā. Ko e ngaahi palepale ko ē ko e vahe hifo, ʻe Sea, ko e palepale mei vahe hifo, Tongatapu 6 naʻa ne maʻu ʻa e mahu. Pea naʻe lave ai ʻa Tongatapu 5. Ka ko e ʻuhinga ʻi fakalave atu ko ē ki ai ki he ʻaonga ʻa e ngāue, ʻoku mahuʻinga ke hokohoko ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻi he tuʻunga ko ia, ʻoku ʻikai foki ke fai ngoue ni ia, pea ngata pē ia kimautolu. Ko e ngoue ia ʻoku tufaki mai ki kolo ni. Lave ai ʻa e ngaahi vāhenga ko eni ko ē ki hano ʻapi ʻuta. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e maʻimoa ʻoku fai he ʻEiki Minisitā Ngoue, ko e ke faʻa lave ia ki he ngaahi pale siʻisiʻi ia. Ka fai ngāue ni ko e ʻofa fonua, ka mo e tau, ʻa e kahaʻu ko e tau nofo. Mo e meʻa pē naʻa lave ʻa Haʻapai, kau atu Haʻapai hono tauhi. Mālō ʻe Sea, mau fakamālō. Mālō. Sea. Te u lau fakaʻosi atu. ʻIo, Sea, meʻa mai. Meʻa fakaʻosi atu, mani pau fokotuʻu atu. Ko e ʻuhinga Sea, ʻa e fakahohaʻa ko eni kau ko ē ki he Faleʻali Ngoue ke mahino ko ē hono mahuʻinga. He ʻoku ʻi ai e tui Sea pea ʻoku ou fakalūkufua atu pē ʻi he vouti ko eni Sea. Ke kahaʻu ke fakakaukaua muʻa. Ke ʻi ai hano tokonia ʻo e kakai ko ē ʻoku nau vēkeveke ke poupou ki he maʻimoa ko eni. Pea kau ai hono ngoueʻi ko ē ʻo hotau kelekele. Ke tokoniʻi muʻa he potungāue ko eni ʻa e niʻihi pehē. Ha kakai ʻe Sea ʻoku nau fie ngoue, mo poupou ki he maʻimoa ko eni ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau kelekele. ʻE makehe pē muʻa mei he fakakaukauʻi ʻa e meʻaʻofa palau. Pe ko ha toe meʻaʻofa ange kae fakakaukauʻi muʻa ke kau ai ha tokonia ʻo e kakai fakakelekele Palēmia ke nau poupou ai. Lava poupou ai ki he polokalama maʻimoa ko eni ʻi he kahaʻu. He ʻoku ou tui ʻe Sea kau ai e motuʻa ni mo e vāhenga e motuʻa ni ʻoku ʻi ai e kakai tokolahi ʻoku nau fie ngoue. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kelekele naʻa lava kau ia ʻe Sea ʻi he fakakaukaua ha pale ʻo foaki ha ngaahi kelekele fakataimi pē ia ke ngoue ai e kakai ʻe Sea. Ka ʻoku ou fakamālō atu Sea ʻi he ngāue fakahoko ʻe he Minisitā mo e fakakaukau, kapau pē ʻe ʻi ai ha ivi e puleʻanga pea toki hoko atu e polokalama houa palau maʻa e kakai. Mālō ʻe Sea. Pea ki, mālō. Kiʻi kiʻi fakatonutonu atu pē Fakafofonga. ʻIo, ko e fakatonutonu pē. Ko e kelekele, ʻoku ʻikai ke fai ʻa e haleapau ha totongi pale ha fai kātoanga, ʻa hono ʻuhinga. Ko e toʻo pē ʻene constituency fund, ka ne kole ha lisi, ʻe ʻuhinga kelekele, ʻuhinga ko hono feituʻu hono vāhenga kapau nau pē ʻa ha kelekele ke ngoue. Ka ʻoku ʻikai ke toʻo noa ia ha paʻanga, ko ha pale, pe ko ha meʻaʻofa, ko e ʻuhinga e haleapau ʻo e mahuʻinga, ʻo e maʻu kelekele he ʻuhinga ʻo e lao. Mālō Sea. Mālō Minisitā Fonua. Lelei pē meʻa ʻe Minisitā Fonua, ka ko e ʻuhinga Sea, ke tuku ki he puleʻanga, he ʻoku ʻi ai e kelekele ʻo e puleʻanga. Naʻe ʻi ai e niʻihi eni naʻe kole kelekele he ngaahi taʻu kuo maliu atu pea naʻe tokoniʻi pē ia he puleʻanga. Fakakaukau tatau pē Sea, ke tuku pē ki he puleʻanga ke nau hanga fakakaukaua, he lava pē ke nau tolu ʻa e mafai, ka ko e kiʻi fakakaukau pē ia mo e fakatangitangi. Mālō atu. Mālō. Niua Tafito, meʻa mai. Tapu mo e Feituʻuna Sea, tapu mo e houʻeiki mēmipa ʻo e Kōmiti Kakato. Sea, ʻoku ou fiefia ʻi he motuʻa ni ʻi he haʻu mai ki he vouti ko eni he ʻoku ou tui ko e vouti eni ia ʻoku lave kātoa ai ʻo aʻu ki Niua mo Niua. ʻOku ou fiefia au ia ʻi he ngaahi pale ko eni pea mo hono fakaʻoatu e ngaahi pale fakalāngilangi. Sea, ko e meʻa foki ia ʻoku siʻi loto ki ai e kāinga pea mo e kakai ʻo e fonua, koeʻuhi ko e tokangaekina ʻo e ngaahi ngoue ko ē ki ʻuta. Sea, ʻoku ou fie fokotuʻu pē he motuʻa ni ki he ʻEiki Minisitā ke ne fakatokangaʻi ange, ke ne meaʻi pē muʻa ʻoku lolotonga hala foki ʻa Niua, Niua Toputapu, ʻi he palau Sea. Mau meaʻi pē Feituʻuna naʻa tau atu, naʻe meʻa atu e Feituʻuna ia ʻo ngāueʻaki e palau pē ʻa e vāhenga. Naʻa ke meʻa atu ki he ʻōfisi ngoue, ko e palau ko ē ʻa e ʻōfisi ngoue ko ē ʻi Niua Toputapu, lolotonga ʻi falemahaki ʻa Sea. Ka ʻoku kau ʻa e ngaahi teke ko eni he teke lelei, koeʻuhi he ʻoku kau lelei ia ki he anga ko ia ʻo e ngāue ki he moʻui, pea mo e fakalakalaka ko ia ʻa e ngaahi fāmili, ʻi he fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻangāue. Ka ʻoku ou sio pē Sea ʻoku ʻi ai pē ngaahi, ʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻe tokoni, ka ʻoku ou tui lahi, ʻoku ou fakamanatu pē ʻaku ia, ko e teu ko eni ke folau atu ʻa e sou. Lolotonga hala he palau ʻa Niua, Niua Toputapu, pea mo Niua Foʻou, ʻoku siʻi lolotonga nofo mo ʻi falemahaki ʻa e ongo mīsini palau ka mei ʻaonga ia ke fetukutuku ʻo e ngaahi ngoue ko ia mei he ngaahi feituʻu mamaʻo ange ke ʻohake ki he sou. Ka ʻoku ou fakamanatu pē ke fakamolemole pē ʻEiki Minisitā, ke meaʻi pē he Feituʻuna. Mālō Sea. Mālō. Ko e meʻa pē eni ʻoku meʻa ki ai e kau tahafito houʻeiki puleʻanga mo kātoa ai pē, Minisitā, ē? Fakamolemole. ʻIo, meʻa mai Tongatapu 2, pea hoko mai leva ʻa Haʻapai tautolu, ē? Fakamālō atu Sea pea ʻoku fakatapu mo e Feituʻuna, fakatapu mo e houʻeiki e kōmiti kakato. ʻUluaki pē Sea ʻoku ou fakamālō ki he ʻEiki Minisitā Ngoue, ʻi he teuteu mai e budget ko eni. Ka ko e kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga atu ki ai, hangē ko eni fai ki ai e meʻa ʻaki ko e ngaahi pale ko ē ʻi he fakaʻaliʻali ngoue. ʻOku ou tui tatau pea mo e ʻEiki Minisitā ʻoku fuʻu siʻisiʻi ʻa e pale ia ko ia ʻo fakatatau ki he kau ngoue. Ko hono moʻoni ʻo nai hangē ko e meʻa naʻe meʻa ki ai e Nōpele Fakafofonga Tongatapu. ʻOku ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ʻe he tokotaha ngoue, pehē pē ki he kau fefine ʻo falehanga, mei he fakaʻaliʻali ngoue. ʻOku nau kei fai pē ngaahi ngāue ko eni, ko e ʻikai ke ngata pē he ʻofa fonua, ka ko hono kole ko ē he potungāue ke nau kau mai ʻo poupou ʻi he ngāue ko eni, ʻi he maʻimoa ko eni, ʻEiki Sea. Ka ko e pale foki ia, ko e niʻihi pē ia ko ē ʻoku maʻu pale ʻoku ʻinasi ai. Ko e faʻahinga ko ē ʻoku ʻikai ke maʻu pale, ʻoku ʻikai ke nau ʻinasi nautolu ha meʻa. ʻA ia ko e fuʻu tokolahi taha ia ʻo e faʻahinga ko ē ʻoku nau poupou ki he maʻimoa ko eni. Ka ʻoku ou poupou ki he lave ko eni, ki he lau ko eni ke tokoniʻi ʻa e kau ngoue ʻi ha founga kehe, koeʻuhi ke nau kei vēkeveke fai, mo nau kei fie poupou ki he maʻimoa ko eni, he ʻoku ou tui pē mo au, ko e maʻimoa eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke kei hokohoko atu, ke kei poupou. Ko e fokotuʻu ko eni ki he ngaahi houa palau ʻoku ou tui ki ai ko e kau ia ʻi he meʻaʻofa, ʻe lelei ʻaupito mo ʻaonga ʻaupito pea ʻinasi ai e tokotaha ngoue kotoa pē. Kuo mamafa foki e lolo he taimi ni pea kuo hikihiki e totongi houa ko ē e ngaahi palau fakavāhenga. Ka ʻoku lahi ʻaupito hono ʻeke mai ʻe he kau ngoue pe ʻoku ʻi ai ha houa palau ke lava ke tokoni ange kiate kinautolu. Pea ʻoku ou tui, kapau ʻe lava ʻe he potungāue mo e puleʻanga ʻo tokoniʻi e kau ngoue, ʻa e ngaahi houa palau, ke tokoni ki heʻenau tō taʻu, tokoni ki hono teuteu ʻenau ngaahi ngoueʻanga, mo e ngaahi ngāue ki tōkanga. Te nau toe fiefia ange mo toe hokohoko atu ʻenau fie poupou ki he maʻimoa ko eni. Ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau tokanga nautolu pe te nau maʻu pale pe ʻikai, he ʻoku mahino pē ko e kiʻi pale ʻoku ʻomai, ʻoku ʻikai ke ofiofia ia ki heʻenau fakamole naʻe fai ʻi hono teuteu ki heʻenau ngaahi ngoue, mo ʻenau ngaahi koloa ke ʻave ki he fakaʻaliʻali ngoue. Ka ʻoku ou tui, kapau ʻe ʻi ai ha tokoni ʻi ha founga hangē ko e houa palau, ʻe ʻaonga ʻaupito, pea ʻe fakafiefia, pea ʻe toe fakalakalaka ai ki muʻa, poupou ʻa e kau ngoue ʻo Tonga ni ki he maʻimoa ko eni. Ko ia pē Sea, mālō. Mālō. Tautolu, ʻosi pē pea hoko mai e Nōpele ʻEua. Tapu mo e Feituʻuna Sea, tapu mo e Fale ʻEiki. Sea, ko e kiʻi fakahohaʻa nounou pē ia, fekauʻaki pea mo e vouti ko eni, hangē pē ko e meʻa ko ē ʻa Tahafitu. Kau eni he potungāue, tokoni lahi taha ki Haʻapai, kae pehē ki toutai. Ka te u toki fakahohaʻa atu ki toutai. ʻEiki Sea, ko e ke meaʻi he Feituʻuna naʻe ʻi ai e ngoue foʻou naʻa ke meʻa ange, ʻo ʻoange ki Foa. Pea, ko ʻeku vakai ki ai ʻEiki Sea ʻoku fiemaʻu he kāinga, ke toe maʻu ha pulopula ai. E ʻakau ko eni ko e talākoni. Ko ʻeku toki laveʻi pē ʻakau ko eni ʻEiki Sea he taimi ko ē naʻe fua ai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa lelei eni ʻoku sio ʻoku kau ia ki he moʻui lelei ʻa e kāinga ko eni ʻo Haʻapai. ʻEiki Sea, ko e kole ʻuluaki ia, ko e ua, ko e kole ki he Minisitā mo e Ngāue Lalahi. ʻE ʻi ai ha faʻahinga pale te ke tokoni mai ki he potungāue ko eni. Ko Haʻapai ko e lahi taha ia ko e vao siale mohe. Pea ʻoku ʻikai ke toe lava ha taha ia, ko e lahi taha pē ia ko e bulldozer pe ko e excavator. Pea ʻoku ou tui ʻe tokoni lelei ia ki he ngāue pea mo e poupou ki hono langa hake ʻa e potungāue ko eni, pe ko e ke lava ʻo toe lahi ange, mo toe ivi lahi ange e kāinga ko Haʻapai. Ko hono hoko ʻEiki Sea ko e pale, ʻoku ou poupou atu ki he pale ko eni fuʻu siʻisiʻi ʻaupito. Sea fakamoʻoni ʻuluaki. Ngaahi fakapale ko ē naʻe ʻai ko ē ki he ngaahi palepale. Ko ē naʻe ʻi ai e pale ki he palepale ʻufi, palepale lelei taha. Naʻe lea mai finemotuʻa Haʻapai mo ʻene toni ʻe tolu ʻe fā ʻo ʻave ki he palepale, pea ʻikai maʻu pale ia, ʻa ia ko e palepale tō. ʻA ia ʻoku ou tuku ʻaki ʻEiki Sea ko e siʻisiʻi ko ē ʻa e pale. Ko e kiʻi foʻi pale ko e paʻanga 1000. Neongo naʻe maʻu ia he kiʻi motuʻa pē ʻi Tonga ʻEiki ni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e hono fakaʻaiʻai, pea mo hano teke ʻa e kāinga ko eni, ke nau lava ʻo tokoni ki he fakaʻaliʻali ngoue. Ka ʻoku ou tui ko e makatuʻunga naʻa ku hanga pē ke fakafiemālieʻi e kiʻi fefine ko eni, koeʻuhi ko ʻene loto mamahi ke maʻu he kiʻi Hilux naʻe uta ange ai e foʻi ʻufi, ʻo ne maʻu ko e pale, ʻa e pale ki he ʻufi. Ka ko e toni eni ia ʻe tolu ʻe fā. Ka ʻoku ou tui ʻEiki Sea ko e taha ia ʻoku fakamoʻoni, siʻisiʻi fau. Ka ʻoku ou kole atu ke kiʻi fakalahi ʻa e konga ko ia. ʻEiki Sea ko e meʻa hono hoko, ko e fakamālō ki he potungāue ko eni, kimuʻa naʻa nau tokoni ange ʻa e houa palau ʻe 200 tupu ki he vāhenga Haʻapai 13. Pea naʻe lava ai ʻo kakato ai e vahe Kauvai mo e vahe Foa. Pea ʻoku ou tui ʻEiki Sea ʻoku ʻi ai pē lea ʻa e punake ʻoku ne pehē, mālō eni Tulutā, ka ʻoku ou fiemaʻu ha moana. Pea ʻoku ou tui ko e fakatangi ia ki he Minisitā ko eni, pea ʻoku ou tui ʻe 50,000. ʻOku ʻi ai e 50,000 ʻe Sea. Mālō Sea, faleʻi mai motuʻa ni, lava maʻu e ʻū fika. Ka ko e meʻa ka ʻoku ou hohaʻa ko ē ki ai ʻe Sea. Fakalūkufua ko ē ʻe Sea ʻo e paʻanga ʻoku foaki ki he meʻaʻofa. ʻA eni ko ē ʻi he polokalama patiseti fakalūkufua, ʻoku feʻunga mo e 94 miliona. 94 miliona ko ē ʻi fē ia fakamolemole? Peesi 8. Peesi 8, ʻio. Ko e polokalama 15, ʻoku feʻunga ia pea mo e 94 miliona poini 7. ʻIkai ke ʻi ai ha 94 miliona ai fakamolemole, ko e 99 pē, ʻa ia ko e paʻanga tokoni mei muli. Meʻaʻofa, fakangāue mo e ʻinasi. ʻIo. 15. 94. 94 miliona. Tokoni paʻanga koloa mei muli. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai ke fakahā Sea koeʻuhi ko e meʻaʻofa fakangāue mo e ʻinasi, ko e foʻi meʻa pē ʻoku tuʻu mai ko ē ai, feʻunga mo e 94 miliona. Ka ko ʻeku ʻomai ko ē ki he Potungāue Ngoue. ʻOku fakatonutonu mai ke maʻu e motuʻa ni koeʻuhi ko e budget support eni muli, in kind, ʻi ai mo e paʻanga ai. Cash. ʻA e polokalama 15. ʻIo, polokalama 15 1994, ʻi ai mo e paʻanga mei muli ko e 70, ʻi ai mo e paʻanga estimate tokoni koloa mei muli, ko e 24, pea mo e 16 ko ē. ʻE ui ke tokoni ki he fakafofonga. Tau Sea, kae ʻumaʻā e mēmipa, ko ia. Ko e paʻanga ia, ko ia ʻoku fakalūkufua e paʻanga tokoni paʻanga, pea mo e paʻanga ko eni he tokoni he patiseti, pea mo e paʻanga ko eni mo e ngaahi koloa, ē. ʻOku fakakātoa e foʻi laine ko ia ki he 94 miliona ko ē naʻe meʻa mai ki ai e fakafofonga. Ko e Sea. Ko e meʻa ʻoku ou hohaʻa ki ai motuʻa ni Sea, ki he paʻanga ko eni ʻoku toʻo mai ko ē ki he ngoue, ʻa eni ko ē ʻi he polokalama 15, ki he ngaahi tokoni. ʻA eni ko ē ke maʻu pale. ʻA eni ko ē naʻa ke meʻa mai ki ai ʻanenai. 293, ko e paʻanga ʻe taha kilu ono mano. Pea mo e paʻanga 50,000. Ka ko e ʻuhinga ko ē ʻeku fakahohaʻa ʻaku ʻEiki Sea, ʻoku ou fakamālō atu ki he Minisitā heʻene fai e fatongia, ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku ʻoange maʻana. Ka ko e ʻuhinga foki ia ko e ʻuhinga toe fai fakahohaʻa, ʻo sio ki he paʻanga fakalūkufua, ki heʻene 94 miliona, kae ʻomai pē kiʻi paʻanga ʻe ua kilu. Ki he pēseti lahi taha ko ē fonua hangē ko ē naʻe fai ki ai e fakahohaʻa ko ē ʻanenai. He ko e meʻa eni ʻoku aʻu tonu ko ē ki he kakai ko ē fonua ʻa e pale ko eni. He ʻoku ʻikai ke fakangatangata ia. He ko e konga lahi foki e ʻuhinga ʻo e fai e show, mahino he ʻikai fai ha hongea he fonua ni. Ka ko hono fakaʻaiʻai ʻona ʻoku taha pē. Ko e fakapale. He ʻoku ʻikai ke, ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻuhinga atu ki ai ʻEiki Sea, ko e ʻuhinga ko eni, ko e fakapale ko eni, ko hono fakaʻaiʻai ia naʻe ʻi ai ha honge he fonua ni. He ko e maʻu pale, maʻu pē he tokosiʻi. Ka ko e sio ko ē ki hono tokangaekina, ʻoku ou fakamālō au ki he ʻEiki Minisitā. He ko e tonu ko ē ko e kiʻi paʻanga ko eni mahalo naʻe tonu ke vahe ʻaki pē ʻe ua. He ko e fakaʻuhinga atu ko e fakahohaʻa foki pē heni. ʻA ia ko e patiseti ko eni, ʻa ia ko e ki he vahe ko ē ka hoko. ʻA ia ko e ʻū show ko eni ʻoku teʻeki ke fai. Ko e fie lave pē au ia pe ko e silini ia ki ai, pe ko e silini ʻoku tānaki ia ki he meʻa. ʻA ia ko e ki he show. Ka ko e ʻuhinga atu, kapau ʻoku malava, ka liliu muʻa e fika ko eni, ʻo fetoʻoaki holo pē ʻi loto. Ka ʻoku tonu foki ke tau tatau ki he meʻa ko ē fale paʻanga mo e ʻa ke ʻuhi ke fai ha feʻunuʻaki ʻa e silini, naʻa lava ke hiki hake meʻa ko eni ko ē ki he kau ngoue. Ko e meʻa pē ʻoku fai ki ai e fakahohaʻa. ʻOku ou tui, ʻoku tonu ke lahi ʻaupito e pale ke ʻave ki he kau ngoue mo e kau toutai. Mei he paʻanga ko eni ko ē, ʻoku tānaki ko ē meia nautolu, ke fai ʻaki ʻa e totongi meʻaʻofa ko eni Sea. Ko e meʻa pē ia ʻoku fai ki ai e hohaʻa ia. Fakalahilahi hake paʻanga ko ē Minisitā Ngoue ke ʻuhi ke ne lava hiki hake. ʻE meʻa ai pē he Minisitā ko eni meʻa mai pē ʻoku fuʻu siʻisiʻi ʻene kiʻi silini. Ka ko e ʻuhinga ia e fakahohaʻa atu. Ko e fakahohaʻa ko ē foki taumuʻa, naʻa fakafeʻunuʻaki ka ʻuhi ka tau toki liliu e fika he ʻaho ko ē taimi te tau hanga ʻo pāloti fakalūkufua Sea. Mālō Sea. ʻA ia ko e meimei houʻeiki, ko e meimei ko e fakafofonga ʻe ua pe tolu, ʻoku nau poupou ke fakatokangaekina ʻa e taha kilu ono mano mo e nima mano, ʻa e ua kilu ia. Ko e kole pē ki he puleʻanga. Koeʻuhi houʻeiki puleʻanga, ʻi he kupu 185 tau tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke ngofua ia ki he kau mēmipa ke nau toʻo pe fakasiʻisiʻi pe fakalahi ha ʻaitemi e vouti. ʻOku ʻikai ngofua ke fokotuʻu ke tānaki atu ha ʻaitemi foʻou ki ha vouti pe ko ha vouti foʻou ki he ʻesitimeti. Ka ʻoku tala mai he kupu 3 ia, neongo e tuʻutuʻuni ʻuluaki mo e ua mo e tolu, ʻe ngofua ki he puleʻanga ke fokotuʻu ʻe tānaki atu. ʻA ia ko e kole atu ia kia moutolu, ke te aha mou tānaki atu ʻe vakai ʻa ia kuo lava ʻene foʻi show ʻe ua. Pe leva ʻe ua, naʻe tonu ʻoange pē ki ʻe ua pē. ʻA ko e taimi ko ē ʻoku fai ai ha houa ʻilo, ha faʻahinga fakatahaʻanga ko e tokolahi pē. Fiemaʻu lahi ʻaupito ʻaupito e kakai heni. Pea nau poupou. ki he ngaahi meʻa kotoa ko ē ʻe fai. Ko e show ko eni ʻoku konga ni ʻoku mahuʻinga ʻaupito meʻa ʻa e puleʻanga, muimui ʻEne ʻAfio. Minisitā Paʻanga. Tāpuaki Sea, kaungā e houʻeiki fakafofonga. ʻIo, ko e kiʻi fakamatala atu pē ko e 94 miliona ʻe foki eni hangē ko ʻeku lave atu ʻanenai. Ko e ngaahi tokoni kehekehe. Kaukau ai foki mo e ngaahi tokoni kuangia hangē, tokoni meʻa ʻoku fai hangē ko e ngaahi meʻa ki he ngaahi akoʻanga ʻa e fakapuleʻanga, kau ai mo e ngaahi totongi subsidy ki he ngaahi meʻa, ngaahi fakamole pehē. ʻOku nau kau kātoa he foʻi laine ko eni ʻoku fakamamafaʻi atu. Ko e paʻanga tokoni ko eni ʻa e ngoue, ki he meʻaʻofa, ʻio ʻoku fakatokangaʻi pē hangē ko ʻene meʻa atu e Minisitā Ngoue. Ka ko e, ki he ngaahi ngāue ko ia, ʻoku ou tui pē ko e paʻanga kuo vaheʻi, ʻe tokoni ia ki he ngaahi fakatali ngoue ko eni ʻoku hoko atu, ʻoku ʻi ai pē fengāueʻaki mo e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻi ai pē ko e ngaahi tokoni mo e ngaahi tafaʻaki tāutaha, ʻoku ʻi ai ke tokoni ki he ngaahi pale ʻoku foaki he fakatali ngoue mo e ngaahi meʻa pē. ʻOku fakatokangaʻi pē. Mālō. Houʻeiki. ʻIo, meʻa mai. Ko e kiʻi fehuʻi pē ʻaku ia kapau ko e ngaahi fakamatala ki he hangē ko e 7 ʻalu ai silini. ʻOku ou tui ko e fiha muʻa, ko e ʻoku nau lava maʻu mai ʻū meʻa. Ko e fiha muʻa ʻoku tokoni ki he ngoue. Fekauʻaki pea mo e fakapale ko eni ʻoku fai. He ʻoku nau sanga nautolu mai fika. Ko e 2 kilu. Ka ʻoku ou tui ko e motuʻa ni ʻoku siʻisiʻi. Ko hono fakaʻaiʻai ko e meʻa ko ia ko e show. Ko ʻeku kole pē ʻaku ia pē, ko e kole pē ia ka he ko ʻeku hanga ko hono tuʻu mai mei taumuʻa Sea. Moʻoni ia ke mau lava mai ʻo hiki ʻa e fika. Pea fakasiʻisiʻi. Ka ʻoku lava pē feʻunuʻaki. Ko e ʻuhinga naʻe fai lave ko ē ki he 94 miliona Sea. Ke fai feʻunuʻaki mei ai. Naʻe ʻiloange ʻoku toe ʻi ai ha kiʻi ʻina Sea kau ngoue, mo e kau toutai. Ko e ʻuhinga pē ia kole kia nautolu, ko nautolu pē te nau lava fai hono feʻunuʻaki. Ka ʻi he ʻomai ki Fale Alea ni, ke fakapapauʻi e fika ko ia Sea. Ko e ʻuhinga ia e kole atu, pea kapau naʻa pehē pē nautolu ia. Ka ko e ʻuhinga e kole atu, ke tokoni mai ho fale. Mālō Sea. ʻIo, save ai ki tokoni atu. ʻA ia ko e fakakātoa eni e ngaahi tokoni kehekehe. Kau ai hangē ko e naʻe meʻa atu e Minisitā Paʻanga. Kau ai subsidy 9 miliona mo e meʻa ki he ako, ʻa e ʻū ako taʻepuleʻanga, non-government, ē. Kau ai ʻa e mo e sēniti kuo ʻave ki USP. ʻOku fakatahaʻi kātoa ē. Ē, ka ko e fai pē e meʻa ki ai. Ka ko e meʻa ko ē ke fai ia ʻa e ngaahi show ko eni naʻe ʻomai. Ē, ka ko e ʻuhinga fakakātoa ē, ka e talanoa ke ʻoua ʻe pehē, ʻoku 94 miliona pea toʻo mai pē 2 kilu. Ko e 94 ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻoku ʻomai ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ha ʻū grant mei he ʻū fonua muli, ʻoku ʻomai fakapapau ke fai ʻaki e ngaahi ngāue makehe. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ia Sea, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia, mai 94 pea mau toʻo pē 2 kilu, ʻo ʻai ke. ʻOku ʻi ai pē ʻū taumuʻa, ʻoku fakapipiki mai he ʻū paʻanga tokoni ko eni Sea. Mālō. Mālō pē Feituʻuna ʻEiki Palēmia. Houʻeiki, kapau pē te ke meʻa hifo ki he peesi tatau pē naʻa ke meʻa ki he peesi 8. ʻA ia ko e paʻanga koloa mei muli ki he patiseti, pe ko e government budget support. ʻOku ʻi ai pē mo e, ʻa ia ko e paʻanga mo e koloa, ē. Ka ke meʻa hifo ki he kiʻi foʻi konga kimuʻa ʻi he 15 pē, ʻoku ʻi ai e estimate e tokoni koloa mei muli, ʻa ia ko e in kind ia. ʻA ia pe ʻoku tonu pe fakatonutonu mai Minisitā. ʻA ia ko e foʻi faikehekehe ko ē mei 94 ki he 24. ʻOku malava ai ke fai ai hono tokangaekina ʻa e meʻaʻofa ko ē ki he. Ka ko e meʻa pē ke mou fakatokangaʻi kau mēmipa, ʻi he 15 pē, ʻoku toʻo he puleʻanga mei he foʻi vouti tatau pē ko eni, ʻo ʻave 1.5 miliona ki he tafaʻaki ko eni sipoti, ki he Potungāue MIA. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ngata pē he meʻaʻofa, ʻoku toe mo e ngaahi meʻa kehe ʻoku tokoni ki ai e foʻi vouti ko eni. Ka ʻoku fakatokangaʻi pē puleʻanga. Mālō ʻaupito Sea. Ko e ʻuhinga pē ia fakahohaʻa atu he ʻoku ou tui fuʻu siʻisiʻi. Ko e ʻuhinga pē ia fakahohaʻa atu. Mahino ko e hanga pē ʻo lave ʻe Sea ʻa e ʻū paʻanga holo ko eni, mo hono ngaahi vahevahe holo. Ka ko e ʻuhinga pē ʻeku fakatokanga atu au, ko e fakatokanga pē ki he kau ngoue mo e kau toutai. Pe lava ke toe kiʻi fakalelei ange. Ko e ngataʻanga pē ia. Sai pē ko e ʻosi meʻa pē he Minisitā Paʻanga ʻoku tau fakatokanga meʻa ko eni, pe ko e meʻa ko e tokanga ki ai. Hoko mai leva, ia. Ki ʻoleva pē Tongatapu ʻuluaki naʻe ʻosi ʻetau fakahokohoko, ē. ʻEua 11. Pea hoko 48, 13, pea Feituʻuna. Pea Tofiʻa nima. Mālō Sea. Ko e konga ʻuluaki ʻoku ou fakaʻamu ke sio fakalūkufua pē ko e sekoa ko eni mo e. Kapau te ke ʻi ai taimi ʻa mai ange kapau ʻosi taimi pea. Ka te u ʻoatu ke fai ʻa e kiʻi ngaahi fehuʻi. Ko e tafaʻaki eni ki he ngoue ʻe Sea ʻoku mahino foki ko e patiseti ko eni te tau hanga ʻo ʻoange ki he potungāue ko eni ʻa e patiseti ko e 12 miliona. Ko e 12.1 miliona te fakahoko ki heʻenau ngāue. Ko e meʻa naʻa ku tokanga ki ai Sea he koeʻuhi ʻoku tau faʻa hohaʻa foki kapau ʻe ʻoatu ha paʻanga ki ha nima ha potungāue ke fakahoko ki ha ngāue. Pea ʻoku fakafoki mai meʻa ʻe ua, ʻuluaki ko e fakafoki mai meʻa fakaʻekonōmika. Pea ko hono ua, ko hono fakafoki mai meʻa fakasōsiale. ʻA ia ko e potungāue ko eni ʻoku ne maʻu e ongo meʻa ʻe ua. Ka ʻoku ou tokanga ki he meʻa ʻoku foki mai ko ē mei he ngoue, he ko e fakatatau ko eni ki he fakamatala ko ē he patiseti. Ko e economic return ko ē mei he ngoue ʻoku māʻulalo. ʻA ia ʻoku ou fakatātā eni, kapau te tau ʻoange e patiseti ko ē ʻo e taʻu ni, ko e hā e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke foki mai mei he ngoue ʻi he mahuʻinga fakapaʻanga. Ko e fakamatala ko eni fakaʻekonōmika ko ē ʻoku hā mai heʻetau budget statement ni mo e ngaahi lipooti. Ko e rate of return ko ē mei he ngoue ʻoku māʻulalo. ʻA ia ʻoku tau ʻalu atu pē ʻa e meʻa tatau ʻo fakafoki mai pē meʻa tatau he ko e meʻa ʻoku tau maʻu ko ē mei he ngoue tautautefito ki he export. ʻOku vāvāofi pē mo e fika patiseti ʻoku tau hanga ʻo ʻoatu. Ka ko e anga eni ko ē ʻetau fakakaukau Sea kapau leva, ko e meʻa eni ko ē ʻoku tala mai ko ē ʻe heʻetau fakamatala ko e peseti ʻe 88. Sai pē Sea ko e kiʻi ʻilo pē ko e fika e peseti ko ē Sea rate of return māʻulalo, ka ko e hā leva e māʻolunga. Ko e pē ke clarify mai pē ʻa e Sea ke peseti 58 ko ē ʻetau budget statement. Ko e sio fakapālangi. Ka fai pē tokanga foki he Sea, ʻi he taimi ko ē naʻe tō ai ko ē mo ʻa e foki mo e 2000, naʻe ʻi ai e uesia ai. Pea taimi ko ē naʻe taʻotaʻofi ai e Kōviti, naʻe ʻikai ke lava atu eni ki ʻuta ko e pē ko e restriction ko ia. Naʻe ke ua ke fakafaikehekeheʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻe hanga he ʻātakai ʻo uesia e ngoue eni. Mei he fakahoko tau pehē taʻe efficient ʻa e ngoue. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai tokanga ko ē ki he foʻi fakalea ko eni Sea. Pe ko e ʻuhinga pē ia ko e meʻa naʻe hoko ko ē he taimi ko ia. Pe ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke fakaleleiʻi e ʻilo ʻa e kau ngoue hangē ko e meʻa ʻe tokanga ai ʻa e 211. ʻA ia ko e fika e fika naʻe ia. Peseti 58 fakapālangi. ʻA e peseti ʻe 18 e GDP. Peseti. ʻA ia ʻoku ʻasi mai ko e sekitoa ngoue, vaʻakau mo e toutai, peseti ʻe 18. Ko e lau ʻe au ʻa e meʻa ko eni ʻoku pehē. Ko e previous years negative 0.6%. ʻA ia ko e meʻa naʻe maʻu mei he ngoue. Ka e project ʻi he 2023, ke tupu peseti ʻe 2.5. Ko ia. ʻA ia ko e lau ko ē, ko e taimi taʻotaʻofi ko ē ki he ngoue lava ʻalu ʻo huo mo ala meʻa pehē, ko e ngaahi ko e taʻofi ko ē he Kōviti 19. ʻA ia naʻa ku fakahoko atu ʻanenai. ʻA ia ke ua ke toʻo fakatātā ia, mei he fakahoko lelei, pe taʻe lelei ko ē ʻa e ngoue, ke mahino ʻa e ROI ko ē ki ai. He ko e taimi pē ko ē ʻoku taʻe hū ai, tau ʻosi ʻilo pē meʻa ʻoku hoko ko ē ki he ngoue. Taimi ko ē naʻe tō ai e fuʻu, naʻe ʻi ai e uesia lahi. ʻA ia ko ʻenau superstrike leva ko ʻenau hiki hake sekoani ʻo peseti ʻe 2.5 he taʻu fakapaʻanga 2023. Mei he holo peseti ʻe 0.6 ʻi he taʻu fakapaʻanga ʻi kimuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fakalata ia. Naʻe holo ange e poini 6, ka ko eni ʻoku fakahiki hake ʻa e 2.5. ʻA ia ngalingali ʻoku kiʻi recover mai pe toe moʻui mai ʻa e tafaʻaki. Mālō Sea, ko e fika pē eni ʻoku ʻasi ko ē. Ko ʻetau foki mai ki he ngoue. Ko e fakatatau ko ē ki he ngaahi fika kimuʻa, ʻoku ʻikai ke toe fuʻu kehekehe. Ko ʻetau foki mai pē tautolu ia ki he meʻa tatau pē. Ko e meʻa ko eni ʻoku hā ko ē he fakamatala fakaʻekonōmika. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ʻene fakatonutonu naʻe, ke mahino ko e fika ko ē naʻe ʻasi mai naʻe holo he taʻu kimuʻa, ka ko eni ʻalu hake ʻa e 2.5. ʻA ia ʻoku ke sai ange. ʻA ia ko e ʻuhinga e fika, Sea. Mālō. Mālō, ʻEiki Palēmia. Ko e Sea, ka ko e sio pē palakalafi hoko mai. Ko e fakafuofua tupu e sector ni he ngaahi taʻu ʻe tolu ka hoko mai. ʻOku ʻikai ke kehekehe mo e 2.5 ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ia. ʻE Fakafofonga, tau nofo pē muʻa he meʻa ko eni he taimi ni. He ʻoku ʻikai ke tau meaʻi ha e ʻalunga kahaʻu, naʻa ʻoku ʻikai ke tau kahaʻu te pā mo ngapi. Pea toe holo ia mei he 2.5 mo e 2.8 ki he poini 6. Kae kehe Sea, kau hoko atu ʻeku fakamalanga, he koeʻuhi ko e sector ni ʻoku mahuʻinga ko e peseti ʻe 88 ngaahi fāmili ʻoku nau falala ʻi he sector. He ko e fakamatala ko ē fekauʻaki mo ʻetau ngoue, ʻoku ʻosi ʻiloʻi pē he tokotaha kotoa, ʻi heʻetau ʻekonōmika, ʻiloʻi pē he tokotaha kotoa, ʻoku fakafalala pē ʻi he meʻa ko ē. Ka ko e poini Sea, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau kiʻi ʻoange ai e patiseti pehē ni ki he Potungāue Mahuʻinga pē? ʻA ia ko e ʻuluaki. Kapau leva ko e peseti ʻe 88 e ngaahi fāmili ʻoku nau fakafalala ʻenau, ʻa ia ko ē te nau fua ʻa e tukuhau ʻoku tau tānaki mai, ko eni ko e meʻa ʻoku tau ʻai ke fai. ʻA ia ko e ʻuluaki. ʻA ia ko e ia. ʻOku tonu ke tau ʻange ha patiseti lelei ange, he tau fanongo ki he meʻa ko eni, ʻe Sea, ʻi he mahino mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakafeʻātungia he sector ngoue, hangē ko e ʻuluaki, ko e meʻangāue. Ko eni tau fanongo ki he meʻangāue hono ʻai, ʻa e palau, ko e ngaahi meʻa kehekehe fekauʻaki mo e tauhi ʻo e ngoue. Ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku ʻikai ke hā mai he patiseti ko eni, ʻoku ʻai ke feau ha meʻa pē. Mahalo ʻoku hā ia he fakamatala ko ē ke tau toki ō, ono peseti ʻe 1 ko ē ʻi he pangikē. Ka ʻoku toe ʻasi mai mo e fakafeʻātungia ia ai. ʻOku ʻikai ke lava lelei ʻo fai hano, he ko e ngaahi fiemaʻu ia ʻa e pangikē, ʻoku nau fakaʻamu ke fakakakato. ʻA ia ko e ʻuluaki ko e meʻa ʻoku ʻasi mai ko ē heni. Ko e hā e meʻa ia ʻoku fai he patiseti ko eni, ke toʻo ange e foʻi fakafaingataʻaʻia ko ē ko e meʻangāue. Mo te naʻe fai mai ʻetau tufa ko e ngaahi palau. Ka ko e taki ua ʻa e vāhenga. ʻOku tau ʻosi sio pē ʻi hono ngaahi ko e ngaahi palau ngaahi vāhenga. ʻOku kei siʻisiʻi ʻaupito pē ko ē, ʻe siʻisiʻi ai ko e ngaahi palau, ʻe ʻalu leva ke mamafa e foʻi houa. ʻA ia, ʻi heʻene tuʻu ʻana ko ia, ʻoku ʻikai ke fuʻu tokoni fēfē ia ki he tokotaha ngoue. Ko hono ua Sea ko e tafaʻaki ko eni ki he fakapaʻanga hangē ko e talanoa ko ē ʻanenai. He ʻoku mahino mei heʻetau fakamatala fakalūkufua, ʻoku siʻisiʻi ʻaupito ʻa e paʻanga tukuhau ʻoku tau tānaki fakalūkufua, ʻoku siʻisiʻi ha konga ia ai ke fai ʻaki e ngaahi ngāue pē. ʻA ia ko ʻetau meʻa leva ʻoku fakaʻamu ke foki ia ki he paʻanga tokoni ke fakaai mei ai. Ka heʻikai ke lava he paʻanga tokoni ia ʻo fakaai ʻa e vāhenga kotoa pē ʻi heʻenau fiemaʻu meʻangāue. Ko e taha, ko e fiemaʻu paʻanga ko ē ʻa e tokotaha ngoue ke fakahoko ʻaki ʻa e ngoue ko ē ko ē ka lava ʻo mavahe mei he tafaʻaki fakasōsiale ko eni ko e tauhi pē hono fāmili, ke lava ʻo komesiale ʻene ngāue. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻoku tau ʻave ki he pangikē, pea tau vahevahe ia ai, pangikē fakalakalaka, tau vahevahe ia ai ki he ngoue toutai mo taʻengata. Ka ko e lahi ko ē ʻetau paʻanga ʻoku ʻave ki ai ke tāketi e kau ngoue ko eni ʻoku nau lau mano, ʻoku ʻikai ke tui ʻoku feʻunga foʻi ngāue ko ia. Ko hono tolu Sea ʻoku ou pehē, ko e tafaʻaki ko eni ki he akoʻi ko ē tokotaha ngoue ki he liliu ko ē ʻa e fakakaukau pe ko e mindset he meʻa ko e ngoue. ʻOku ou tui ʻoku kei vaivai pē. Ko ʻetau tafaʻaki ko eni ki he ako ngoue, ʻoku ʻalu ia ʻo fuʻu tō ia ki he fakaʻatamai. Kae ngalo ʻa hono akoʻi lelei ʻo e kau ngoue ia ko ē ʻoku nau ō ki tōkanga ʻo fakahoko ko ē ʻa e fatongia ko ē ko ē ʻo e ngoue. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa pehē Sea, koeʻuhi ko e patiseti ko eni mo hono lahi, mo e meʻa ʻoku fai ki ai e fakaʻamu ʻa e palani ko eni ʻa e Potungāue. ʻOku mahino mei he hisitōlia ʻetau fai ngoue naʻe ngaahi meʻa naʻa tau ō ki ai, ʻo aʻu ki ai, ʻo ʻilo hono lelei, pea tau toe foki mai tautolu, ʻo toe feinga ke foki ki ai, ʻoku ʻikai ke toe lava ia. Ko e ʻuhinga pē ko e faʻahinga fakaivia ko eni ʻoku tau fai ko eni. ʻA ia ko e fakatātā eni ki he taimi ko ē naʻa tau ō ai ko ē ki he tafaʻaki ko ē hina. Tau ō maʻu e māketi ko ia ʻo lahi feʻunga. ʻO hangē pē tau toe foki mai tautolu ia, pea tau toe ō atu ke feinga tuʻo ua ki Siapani ki he hina, ʻoku toe faingataʻa ange he foʻi ʻuluaki feinga. Ko hono ua ko e vanila. Naʻa tau ʻalu mo e vanila Vavaʻu, Vavaʻu. Aʻu mai ki, afu ia mai ki ʻEua, ʻalu mo ia. ʻAlu e māketi ko ia ʻo maʻu ai e paʻanga lelei naʻe economic return ki he fonua naʻe sai. Ko eni ʻoku ngalo e vanila ʻoku ʻikai ke u sio ia he ʻoku fakamamafa eni ʻoku fai e tufa pulupulu. Ko e taha ko e kava. Naʻa tau ʻalu ki he māketi kava ʻo ki ʻIulope, ʻohovale pē kuo hoko e meʻa foki mai. Tau toe feinga eni faingataʻa. Taimi ko e mataka ko e meʻa tatau. Totonu, Sea. Totonu. Ko Tonga ʻoku lahi taha ʻene ʻuta kava ki ʻAositelēlia. Fakafehoanaki ki Fisi, Vanuatu mo e ʻū fonua ʻuta kava. Ko Tonga ni ʻoku lahi taha. Pea ʻoku ʻikai ke tau pehē holo, ʻoku ʻalu ki ʻolunga. Kau ai e fonua ʻoku fakafofonga e fakafofonga. ʻA e lahi ko eni ʻetau kava. ʻA ia ʻoku fehangahangai eni mo e poini ʻoku ne tā mai hangē ʻoku holo. ʻOsi ʻalu tala mai mei ʻAositelēlia, ko e kava Tonga ʻoku lahi taha ʻene hū ange ki ʻAositelēlia. Tatau ai pē pe ko Fisi pe ko Vanuatu, lahi taha ko Tonga. ʻA ia ʻoku ʻalu ki ʻolunga ʻa ʻetau lahi, ʻetau ʻatu ko eni ʻa e kava ki ʻAositelēlia. Sea, ko e kiʻi anga pē fakatonutonu atu. Mālō. Palēmia. Mālō Sea, ʻoku moʻoni fakamatala ko ia. Ka ʻoku hangē ko mahalo ko e lea North America, ko e tupu ka ʻoku tupu lilelile. Ko e tupu ko ē ʻoku tau talanoa ki ai, ko e tupu hā? Tupu lilelile. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē ʻene tupu, ko e kiʻi faka-Tonga ʻe taha pē ʻoku tupu ko ē pē ka. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e tupu ʻetau ngaahi tupu ʻi heʻene ʻalu ki lalo. ʻA ia ʻene tupu lahi ange ki sēniti maʻu e kāinga ʻEua, e kāinga Vavaʻu. ʻE tonu ke tau fiefia ai. Ko e ʻuhinga mahino ʻoku ola lelei ʻenau ngāue ʻo lahi ange ʻenau meʻa ʻoku ʻoatu ki muli na. Ke lalo, ʻEua tata. ʻIkai ko ʻoku fakatokoni ko e meʻa ke meʻa ki lalo. ʻUhi ke tahi pē ʻo molumalu. ʻOku mālie e meʻa ʻoku ke meʻa ki ai. Ko e meʻa moʻui pē ʻoku te sio pē ngā te kipu meʻa si. ʻIo paka meʻa pehē ko ke ʻoku tupu lilelile manioke, ē? Tau fanongo eni ha meʻa kuo ʻosi hono process, fakamilēmila, mohe ki ai, toka ki ai, pea fetuku. Pea ʻoku meʻa mai leva ha fakafofonga he fale ni. ʻOku tupu ka ʻoku lilelile, ē? Mālie ʻaupito hoʻo foʻi tufunga lea, pe ko e tufunga meʻa naʻa ke meʻa mai ki he Feituʻuna. Hoko atu. Mālō Sea he ko e, ʻIo, ko ʻetau taimi ē? ʻIo. Fakapotopoto mai, miniti pē taha. Sea, ʻoku kei toe ia, ka Sea pea ka u toe hoko atu pē ʻanai ia. Tau tuʻutuʻuni miniti pē 10. Ka u toe hoko atu pē ʻanai ia. ʻE sai pē, toki hoko atu ʻanai. Koeʻuhi ko e toki vaeua eni ʻeku. Ko e pehē muʻa, ko e pehē pē toe miniti ʻe taha ko ʻetau tuʻutuʻuni pea fakamāpopo. ʻOua te ke toe kole mai naʻa ke foaki ki ha taha. Naʻa tau fetukuaki ai. Sea, ko e ʻuhinga, kapau te tau ʻalu he vīsone ko e Potungāue. ʻOku ʻikai ke ne hanga ʻe fakaʻaiʻai ke tau puna. ʻI tau kiʻi mangamanga iiki vea toe he patiseti ko eni mo e palani. Sio ki he lea ngaahi. Sea, ko e kiʻi kole pē kau kiʻi tokoni atu ki he fakafofonga. Ke manatuʻi pē ko e tokoni, ʻoku toʻo ai ho taimi. ʻIo, ʻoku toe tokoni mai ka he, meʻa ki lalo ʻi Minisitā. Fakamolemole. Ka sio ki he lea ko e ngaahi he vīsone, ko e pukepuke, ko e hokohoko, ko e tokangaekina. Ko e lea ia ʻoku ne hanga ia ʻo puke ʻa e meʻa ko ē ke tupu lilelile. Kapau ʻe tukuange ka tau ʻoatu e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu, meʻangāue, paʻanga mo e ako ʻi he kau ngoue ke nau fai ʻenau ngāue. Ko e taha ua ko ē ʻoku tau ange, ʻoku totonu ke foki mai ai ʻa e 48 miliona ia. Mei he meʻa ko ē. ʻOku ou ʻuhinga ia Sea. Ko e hā ʻoku tau ʻai ai e faʻahinga patiseti ko eni ki he ʻēlia mahuʻinga pehē, ko e ngoue ʻoku fakafalala ai ʻa e peseti ʻe 88 ʻa e ngaahi ʻapi. Ke maʻu ai ʻenau moʻui, ke maʻu ai meʻa ke nau maʻu meʻatokoni. Sea, ka u toki hoko atu ʻanai ka te afa. Mālō, mālō. Tapu Sea, tapu mo e houʻeiki e kōmiti kakato. ʻIo, Tongatapu 8. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngāue, ʻi he patiseti mo e ngaahi kaveinga ngāue ko eni ʻoku fakahoko mai pea ki he kau ngāue ko eni ʻoku nau lave mai he ʻaho ni. ʻOku fiefia pē motuʻa ni Sea ʻi he patiseti ko eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa mahuʻinga ange naʻa ku vakai ki ai pe ʻoku ʻasi he lipooti Sea. Ka ʻoku ʻasi pē ia ka ʻoku ʻikai ke ʻasi. Ka hangē pē ko e vīsone ko eni ʻoku fai mai ki ai ʻa e vīsone ko eni ʻa e Potungāue. Ke hono tokangaekina e māketi ʻaki hano fakahoko ha ngāue fakangāue ʻoku tuʻuloa, fakahokohoko atu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito Sea. ʻO Tonga ni foki Sea, he tui ʻa e motuʻa ni, ʻe koula pē ua ʻoku toe ʻi Tonga ni, ʻe tau ngāueʻi, ko ʻuta pea mo tahi. ʻOku teʻeki ai ke tau hanga ʻo maximize ʻa e ngoue ki he meʻa totonu, ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻa e silini ko ia pea pehē ki tahi. Ko e ʻuhinga ʻaki pē ia Sea, ko e tangata ngoue ʻa Tonga ni, ʻe ʻikai ke ofi mai Fisi ia mo Haʻamoa ki he ngoue ʻoku fai ʻe Tonga ni. ʻE hanga ʻe he tokotaha ngoue ʻa Tonga ni ʻo tō ʻeka ʻe valu Sea ʻosi. Lava lelei. Ko e fakaʻofa e taimi ko ē ʻoku fai hāvesi Sea. ʻIkai ha sēniti ia ke fai hono hāvesi e ngoue ko eni. Ko hono taʻaki, fufulu, fakaheka, toe ʻomai ko ē ʻo uta he koniteina ʻo ʻave private pē ia Sea, pea kapau ʻe ʻave ko ia ki muli, pea ʻikai ke toe maʻu mai ha sēniti, ko ʻene ngataʻanga ia. Ko e meʻa ka ko fiefia au he sio ko eni ki he patiseti ko eni Sea, ʻoku ʻasi mai he konga nima ko ia, ʻi he ko vouti eni ʻa e Potungāue ʻoku ʻasi ai. ʻO fika 5 he peesi 21. Tokangaʻi ʻa e hū atu ʻa e ngoue mo e ngaahi koloa vao ʻakau, ke fakakakato ʻa e ngaahi fiemaʻu mei he ngaahi fonua hū koloa mei muli. ʻA ia kuo ʻosi ʻamanaki lelei Sea, ʻe ʻi ai ʻetau māketi. Taʻu eni ʻe fiha Sea, ʻoku teʻeki ai ha māketi ʻa Tonga ni. Tuku kehe ange ʻa e kau private ia Sea, mo e kau kautaha. Ka ko e ʻuhinga au ki he puleʻanga Sea. He ʻoku ou tui lahi ko e meʻa te ne fakaivia e kakai. Ko ia ha māketi ʻi Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia. ʻOku ou tui lahi ko Nuʻusila Sea, ko e ʻilo pē te au te tau ngoue atu leva ki ʻAositelēlia, ka ha tau māketi pau. Naʻa tau hangē pē ko ʻohovale pē ko e tuʻuaki mai. Paʻanga ʻe fiha ki he kilo talo. ʻAve ki Haʻamoa, foʻi māhina pē ʻe fiha pea ʻosi. Fakangatangata. Ko loto pē ke u hanga ʻo, ke u kole pē ki he minisitā ke ne hanga fakamaʻalaʻala mai. Pe ʻi ai ha māketi ki he kau ngoue ʻa Tonga ni ha taimi. ʻUhinga fakatatau ki he ngaahi mahino pē ʻoku holo hifo ʻetau patiseti ʻa ko eni Sea. ʻI he ua, mei he 20 ʻalu hifo ki. ʻOku holo hifo ki he 12 Sea. 12, mei he 16 ki he 12.2. Ka ʻoku ou tui lahi, ko e ngoue ʻa Tonga ni, ko e meʻa pē ʻoku hoko ko ē ki ai, he ʻikai ko ē ke lava ʻave ki muli. Falati kātoa ʻi hala, falati ʻa kolo. Ka ʻalu pē ngoue ia maumau. Pea kapau ʻe ʻi ai ha māketi, ʻe fakamahino mai ʻe he minisitā, ʻa e anga hono founga ʻe fai ai e ngāue ko eni. Tau pehē kuo ʻosi contract kātoa e kau ngoue ʻi he ngaahi kolo kotoa pē, fakaivia nautolu, pea aʻu he taimi ko ē fai ko ē hono hāvesi e ngoue. Fakaivia mo nautolu. Kae lava ke kakato mai e ngoue hono tauhi, mo e meʻa kātoa. Ka ko ʻene tuʻu mo tane ki he patiseti ko eni Sea. ʻOku ou poupou lahi au ki ai. Mālō ʻaupito e faingamālie. ʻIo, Levai. Kātanga. ʻIo, tapu mo e Feituʻuna. Mālō e fua e fatongia. Sea, ki he meʻa Sea, ʻoku ou tui au ko e fuʻu 12 miliona ko eni kuo lava pē minisitā Sea ʻo levaʻi mo ʻene kau ngāue fakapotopoto. ʻO hangē pē ko e Feituʻuna Sea, taimi naʻe ʻi he potungāue ko eni. He ʻoku tau tui Sea ko hono fakapotopotoʻi, ko e kī pē ke ikuna e ngāue. Sea, ko e kiʻi hohaʻa ki he peesi ko eni 298. ʻOku ʻi ai e in kind ia ʻi feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 205,000 Sea. ʻE mahino ki he motuʻa ni Sea ko e in kind ʻoku kau ai e ngaahi nāunau kehekehe. Pea ʻoku ou hangē ʻoku ou tui ʻe Sea ʻe ʻi ai mo e ngaahi palau ʻe haʻu kotoa. Sea, ko ʻeku kole pē au ki he Minisitā, koeʻuhi ko e Haʻapai 12 ni teʻeki ai ke ʻi ai haʻane palau ʻana ʻe Sea taki ua ko eni naʻe toki ʻosi. Fika fiha ai, fika fiha ai? ʻI he peesi 298, Sea. Fika fiha? Fika 24. Fika 14. Fika 14. ʻIo. Sea, ko ʻeku kole pē au ki ai, kapau muʻa ʻe Minisitā ʻe maʻu mai ha palau ʻi he in-kind ko ē. ʻOku mahino ko ē Sea ko e in-kind ia pea mo ʻene tuʻu ko ē mei muli, ʻoku teʻeki ai ke hā mai ha meʻa ia ke pau, ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ha meʻa pehē. Ka ʻoku fokotuʻu foki ʻe Sea koeʻuhi ʻoku ʻi ai mo e ngaahi fekumi ʻa e Potungāue. Nau lava fai ngaahi fekumi, hoko muʻa mo e ngaahi palōmesi. Pea nau fokotuʻu leva ngaahi fika ko eni ʻe Sea ke tuhu ki he kahaʻu. Ko e meʻa ia ʻe haʻu ki he fonua. Pea ko e Sea, ʻi heʻeku tui ʻaʻaku, ko ʻetau alea patiseti foki eni ʻe Sea, ʻoku totonu ke tau nofo pē ki he fika ʻo e patiseti. Pea ʻoku ou kole ai ki he Minisitā ke ne palōmesi mai muʻa, ʻe ʻomai e palau ʻe ua he in-kind ko eni, ʻa eni ko ē ʻoku hā mai. Ke ʻomai ia ki Haʻapai, he ʻoku ʻikai ke u toe malanga atu ʻe Sea ha toe faʻahinga meʻa makehe. ʻOku ou malanga pē he patiseti. He ʻoku hā mai ia ʻi hē, ka ʻoku teʻeki ai ke ʻoange ha palau ʻe ua Haʻapai 12 Sea, ʻi he ʻinasi ko ē naʻe taki ua ʻe he kau fakafofonga, ʻa eni ko ē Sea. Ko e kiʻi meʻa fakaʻosi pē Sea ko, fakamolemole, ko ia, fakamolemole pē ke ua ke fakatonutonu ʻetau miniti, ē. 14 ʻe ua, kuo ʻosi he 298. ʻE kiʻi meʻa ki lalo, ē. Sea. ʻA ia ko e 14 ʻuluaki ko e ʻuhila. 14 hono ua. Ua, Sea. Nāunau ki he faama. ʻIo, mālō. Ko e Sea, ʻoku kiʻi konga fakaʻosi pē, ʻoku ke 250,000. Ko ia. Fakaʻosi pē Sea, fika ua. ʻE Minisitā, ko e hā e ʻuhinga ʻa e 250,000 ko eni ki he. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokangaʻi ʻe Haʻapai ʻoku nau vakai pē naʻa ʻoku ʻi ai ha faingamālie Haʻapai 12. Ko e Sea ne fakatangitangi pē. Kiʻi meʻa ʻoku tau ata. Mālō Sea. Pea tau. Hā e ʻuhinga ʻa e 250,000 ko eni ki he nāunau ki he faama. Kapau ha moʻai palau ka siʻi ko e meʻa ʻoku kole mai he fakafofonga. Mālō ʻe Sea. Ko e foʻi paʻanga ko ē, naʻe ʻomai fakatefito pē ia mei Siaina ke fou, ʻa ena ko ē ʻi Vavaʻu. Langaʻi hake ʻa e ʻū tafaʻaki ko eni ʻoku tokangaʻi ʻe he kau Siaina ʻi he Potungāue pē ʻoku kau ai ʻa e monumanu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e faʻahinga, ko e ʻakau ko eni ko e dragon fruit, ʻoku kau mo ia ai he tokangaʻi ʻe he kau Siaina ʻe Sea. Mālō. Mālō, ʻe Sea, ʻoku ʻikai pē ke fuʻu mahino. Ka ko ʻeku kole pē au ki he Minisitā, fakamolemole Minisitā, kapau ʻoku maha palau, ko e nāunau faama eni Sea. ʻIo. Ko ena ʻoku ʻosi meʻa mai, ko e mai, koeʻuhi ko e tokoni ki he ʻū meʻa ko eni fekauʻaki pea mo Vavaʻu ko eni ki he meʻa ko eni ʻa e kau Siaina ko ē ʻoku tuʻu ko ē ai. Kau ai pea mo e dragon fruit, ʻa ena naʻe kole ʻe Haʻapai 13. Kapau te ke meʻa peesi 8, ʻoku ʻasi lelei ai ʻa e fofonga e kole ko ena naʻe fai ʻe Feituʻuna. Mālō Sea. Sea, ʻoku ou nofo pē au ia he nāunau ki he faama. Ko ia. Nāunau ia ʻoku kātoa ai e meʻa kotoa pē. Kau ai mo e faile, mo e hele, palau, meʻa kātoa. Kau ai mo e tengaʻi ʻakau, kau ai mo e meʻa ko ena ʻi Vavaʻu ʻe Sea. ʻOku ʻi ai Sea, ʻoku ou kole pē au ki he Minisitā fakamolemole. ʻOku teʻeki ai ke ʻomai haʻamau palau ʻe ua. Ko e poini ia. ʻOku ou kole atu, ʻomai ʻemau palau ʻe ua, koeʻuhi ke tatau mo e kau fakafofonga ko ē ʻe toko 17. Mālō ʻaupito Minisitā, ko u vakai atu pē ʻoku ke meʻa mai, ʻoku ke fiemālie. Sea, ko e konga fakaʻosi, ʻoku ou fie ʻoatu eni, Sea. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē Sea, kapau tau fie langa e fonua ke lelei ange, ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻetau mindset. Mindset. ʻA ia ko e mindset ʻe Sea ko e tūkunga fakakaukau. ʻE ʻoatu e poini ko eni ʻe Sea. Ko Vavaʻu, ko e vanila, ko e tefitoʻi maʻunga moʻui ʻa Vavaʻu. Talu pē mei fuoloa. Faingamālie e kāinga ʻe Sea, pea naʻe hoko ia ko e ʻakau tuʻufonua, pea falala ki ai e vāhenga ʻe Sea. Pea tau fononga mai. Ko ʻEua, ko e kava, ko e vanila. Ko Haʻapai ʻe Sea, talu e patiseti, mo e patiseti, mo e toʻu puleʻanga, mo e puleʻanga. ʻOku teʻeki ke ʻi ai ha faʻahinga meʻa ia ʻe tuʻufonua pea hā mai ko e meʻa ia ke moʻui ai e kāinga. ʻOku fokotuʻu atu ki he fale, ki he ʻEiki Minisitā. ʻAi muʻa e kape mo e manioke, ke hoko ia ko e mau ʻakau tuʻufonua. Pea ngaahi fokotuʻu mo e ngaahi fale, mo e ngaahi meʻa kehekehe. Pea fakalakalakaʻi, ke lava export, naʻa toki sio pē Sea ʻi he kiʻi meʻa ko eni mei Fisi. Toki meʻa pē eni ʻaneuhu pē. ʻOku ʻasi ai, hanga ʻe Fisi ʻo target ʻenau diaspora market. Sea. Kau ia he meʻa fakatuputupulangi moʻoni. ʻA e nofo ha fonua ʻo tāketiʻi ʻa e māketi diaspora. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻe Sea, ko e kakai Fisi ko ē, ʻAmelika, ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Kātoa. Hanga he puleʻanga Fisi ʻo fatu ʻenau ngoue mo e meʻa kotoa pē, ʻo tāketi ki heʻenau māketi diaspora. Ko e fokotuʻu atu ʻe Minisitā. ʻAi muʻa Haʻapai ke tau hanga polopoloʻi. Ke fokotuʻu mai ka mau tokoni atu Minisitā. Ke hoko e vahefonua ko eni, ko e fuofua vahefonua, ke hanga ʻo fatu, ka tāketiʻi ʻa e māketi diaspora ʻi muli. Kakai Haʻapai ko ē ʻi muli. Sea. Pea Sea, ʻoku ou ʻoatu e fakakaukau ko eni. Kole pē ha kiʻi tokoni, kole ha kiʻi tokoni pē ki he tokoua. Te tali tokoni Haʻapai 2, Haʻapai 3. Ē? Sekoni pē 30. Sekoni pē 30. Tapu mo e Feituʻuna Sea. Ko e meʻa moʻoni ʻoku meʻa ki ai e tokoua. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku fakahohaʻa ki ai fekauʻaki mo e tala ko ē. Lolotonga fakaili ia ʻi Tonga ni pulapula ko ia. Ko e sou, te mou meʻa ange ʻo mamata ki ai. ʻA hono ʻoange ki Haʻapai ʻa e faʻahinga ʻakau foʻou ko ē. Sea, ko e meʻa ʻe taha ʻoku tokoni ki ai, Sea, fekauʻaki pē mo e ngaahi fokotuʻu ko eni ʻoku tau fakahoko ki he ngaahi ministry ko eni, ʻoku ʻi ai foki ʻenau ngaahi palani te u lele atu ʻo ʻave ki ai e priority ko ē Haʻapai. Pea toki fai ai hono ʻomai ki he government priority. Pea te tau lava leva ʻo femeʻaʻaki ai heni. ʻE Sea, ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa lelei eni hangē ko e uafu ko ē ʻo Nomuka mo ʻUiha. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ki ai ʻa e puleʻanga, ka ʻoku ou fakamālō atu ki he hohaʻa kuo fai ʻe he tokoua ke mau fokasi ʻi he ngoue, he ko e meʻa ia ʻoku maʻu ai income ʻi Haʻapai, ngoue mo e tōtai. Mālō Sea. Mālō ʻaupito, Fafo. Fafo ni. Sea, ko e ʻuhinga ko e hā e fakakaukau ko eni Sea, pehē ni. Ko e kape mo e manioke, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha vahefonua ʻe kanu lelei ange. Quality lelei ange. Ko e Sea, ʻoku ou fakatotonu atu. ʻOku ʻi ai pē e kape ʻa Vavaʻu. ʻOku toki kanu lelei ange Sea, ka ko e kiʻi poini ʻoku ou fie tokoni atu ai he toutou ʻohake Sea. Ko e, ke meaʻi pē houʻeiki ko e tafaʻaki fakamāketi ʻoku ʻi he Potungāue ʻa e motuʻa ni. He ʻoku toutou ʻohake heni ka ʻoku ou fokoutua pē ʻoku fetuʻu hake tali Sea, ka ʻoku ʻi ai pē ke manatuʻi pē fale ni ko e tafaʻaki māketi. ʻO kau ai māketi ngoue mo e ngaahi tafaʻaki ko ē ʻoku ʻi he, ko e ngāue ko ē ʻoku lailai fakahoko he Potungāue Fefakatauʻaki. Ka ʻoku ʻikai ke u fie fokoutua ki Sea ko e patiseti ni ʻa e Potungāue Ngoue. Mālō. ʻOku sai pē foki Minisitā ʻa e ʻuhinga e fakafofonga 12, Haʻapai. He ko e ngoue. Ka ko e heno māketi, ʻe meʻa mai Feituʻuna ʻo tokoni ki he vahefonua Haʻapai 12. Mālō ʻaupito Sea. Sea, ko e poini ʻa e motuʻa ni ʻoku pehē ni. ʻOku ʻi ai e paʻanga ia heni, Sea, ʻikai ke ʻomai pē, Sea, ka ko e paʻanga ki he research, ngaahi fekumi. Ka mo hono fokotuʻutuʻu ko e ngoue lelei ke lelei ange. ʻOku ou tui ʻe huʻu ki ai e fakamalanga ʻa e motuʻa ni Sea. Ke lava leva, he ʻoku ou fakatokangaʻi Sea ʻa e manuʻi ʻoku tau lele mai Sea, ka ne fakatokangaʻi ʻa e ngaahi tipeiti ʻi he fakalūkufua ko ē ʻo e taumuʻa ko ē ʻo e patiseti ʻa e inclusiveness, ʻa e kau kātoa. ʻE kau mai e Leipa, ʻe kau mai e Potungāue Ngoue, mo e toutai, mo e sino kehekehe. Ke langa e fonua ko eni Sea. Pea ko e poini ʻa e motuʻa ni Sea, kimuʻa ke u nofo ki lalo, ʻoku ou kole fakamolemole pē ki he Minisitā, ʻo hake ʻemau palau. Hangē ʻoku ʻohake mai Sea e fakakaukau, ʻai mai ʻaki inclusive. Au kau. ʻAi mau hala mai pē ka taki ua, ē. Ko e ngaahi ʻohake eni. ʻAi ka mole ke mamaʻo ka pē ka fakatatau, ʻikai. Ko e ʻohake pē fakakaukau ʻe Sea he tokoni, ke teke ngoue he tau vahefonua. Ko e fakaʻosi, ʻoku ou kei kole pē heni, ʻEiki Minisitā. ʻAi muʻa Haʻapai ke makehe, ʻai ngoue ua ko ē. Neongo ko e ngoue motuʻa Sea. Ka kapau te tau fokasi ai, ʻo fakapapauʻi, ʻe fokotuʻu e taumuʻa ko ē ʻa Fisi. Ke target ʻa Haʻapai, ke diaspora market, Haʻapai māmani kātoa. Ko e pē Sea, fakamālō. Tapu Feituʻuna Sea. Kiʻi fakahohaʻa atu ai pē Sea he fakakaukau ko eni ko Hake Haʻapai. Taha ua. Sea, ko e fanongo ki heni. ʻOku Haʻapai taha. Haʻapai taha. Naʻe Niua 17. Ko au. ʻOku ou sio tama ka moutolu ʻa ko eni mei tahi ʻoku mou kiʻi taka ai noa ia he tau meʻa fale ni, ē? Sea, ko e toki taimi ni ʻoku maʻu ʻa homau faingamālie ke mau lava. Naʻa ke ʻosi meʻa pē ke u fakahokohoko e ʻū pē meʻa ki fale ni. Ko ia. Sea, ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tokanga foki koeʻuhi ko Haʻapai taha ua ʻene tokanga ʻana ki he kape Haʻapai. Ka ʻoku ou nofo ai ke tokanga ki he ʻū flavor Niua. Sea. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fie fakahohaʻa atu ai. Fakamolemole atu Sea. Sea, ko e fakahohaʻa Haʻapai taha ua. Koeʻuhi ko ʻenau palau. Naʻa ku fakahohaʻa ʻanenai ki he palau ki he takitaha ongo fonua lalahi ko Niuatoputapu mo Niuafoʻou. Lele holo ai ngaahi meʻalele lalahi. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha palau. Hangē ka tau naʻe ʻi ai ha palau Haʻapai. Taha ua. Ke u mahalo ke fakafofonga ki mai, pe kui. Fakatonutonu atu Sea. Sea, tonutonu pē. ʻOku teʻeki ke ʻi ai hamau palau mautolu he tufa. Ko e palau ko Haʻapai, ko e fakatau ia ʻe mautolu ʻaki ʻemau silini vāhenga. 3 kilu, 30,000 ki he palau. Ko e fokotuʻu ko ē ʻa e fakafofonga ʻene kole palau. ʻOku ʻosi maʻu pē palau ia heʻene sēniti. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tonu ke fai faʻahinga kole ia ko ia ki he puleʻanga. Ko ia eni pē, ʻoku ʻikai ke u kole au Sea, ʻoku ou fokotuʻu atu ke ʻomai ʻemau palau ʻe ua ko ē naʻe tufa tatau mo e ngaahi vāhenga. ʻA ia ʻoku ou fakatonutonu ia ʻoku teʻeki ai ke tufa. Sai, mo meʻa lō ki lalo. Sea. Mo meʻa ki lalo, ē? Kiʻi fakatonutonu. Mo kiʻi meʻa ki lalo, ē, Feituʻuna. Kapau fiemaʻu ke ʻai ke tufa tatau, ē? ʻOku fanongo au ko e hā hoʻomou mīsini excavator naʻe ʻi he puleʻanga. Hā e meʻa ʻoku ʻikai ke tufa ai he kotoa he vāhenga. Ia, kiʻi fakatonutonu pē he lēkooti. Ko e excavator ko ia naʻe ʻomai pē he puleʻanga ko ē, ʻomai pē ke mau ngāueʻaki hono ngaahi foso e tuʻi. Naʻe ʻikai ke foaki mai maʻamautolu. Kapau ʻe foaki mai, sai taha ia. Kapau ʻe foaki mai. Kapau teʻeki ai Sea. Fakamālō leva ki he Minisitā he tokoni ko ē Sea. Mālō. ʻIo, Niua 12. Mālō. 17. Mālō Sea. Sea, ʻoku ʻi ai e palau naʻe kei tau ʻi tuʻa hē. Hangē ko e palau ʻa Haʻapai 12 ia. Kapau ʻoku ʻikai ke ngāueʻaki pea ʻoange ai, fakaheka ha vaka ke ʻalu ki Niua. Ke mau kamata mai ʻaki ʻemautolu. Ko e meʻa ko ē ki he paʻanga vāhenga, ʻoku tau lolotonga kole he taimi ni ki he ʻEiki Minisitā. Ko hono ʻuhinga ko e teuteu e show ko eni. Ko e teuteu e show, naʻe palau naʻe ʻofa mai he palēmia. Ko ia ena naʻe ta, naʻa ke meʻa ange pea ta ʻosi palau ʻaki. Ko e foʻi palau pē, ko e meʻa ke fahi, ʻoku ʻikai ha fahi ai ʻe feʻunga ke fahi ʻaki. Loto foki e kiʻi kāinga ke ʻosi e palau pea ʻai ʻo ue pea mo e fahi ke fahi ko ia kae tokoni ke nau tō filei. Kala lava ia Sea. Ko e palau pē pea nau toki ngāueʻaki pē ʻenautolu. ʻEiki Palēmia. ʻEiki Palēmia. ʻOku nau pita e fakafofonga ke meʻa ki ai. Hanga ʻaonga mai palau ko ia fahi. Ka ko e palau ʻikai ke fahi, ka mai pa mai meʻa palau. Ko ia. Ko e ʻuhinga ke ʻai mo ha fahi. Ko ia ke tokoni. Ke fahi ʻaki e ngaahi ngoue. He ko e ʻū filei lelei taha Sea, maʻu ia ʻi Niua. Ka ʻikai ngata ai ko u kau atu he potu fakataha pea mo Haʻapai 12, ʻEiki Minisitā e Fefakatauʻaki. Ko e ngoue lelei taha ke mau tō ʻi Niua ke ʻave ki Pagopago ke hanga muʻa meaʻi ange ke mau, ka mau, ʻai ke mau fakatau mautolu ki ai ʻoku ofi ange. Ko e meleni. Ko e meleni ʻi Niua ʻoku ʻikai ke toe ʻai ia ʻo tanau pē mo e ʻufi. Ka ʻoku ou tui ko e meleni ʻoku kiʻi faingofua ange. Ke toe fana faitoʻo ia, ʻokeniki. Ko hono toʻo pē ʻona pea ʻosi ko ia, pea ko e meʻa pē naʻa nau fai ko e huo e tangata ngoue. Kae lele pē kelesi ia fakaheka ʻi Niuafoʻou mo Niuatoputapu. Pagopago. Paʻanga lelei. Ko ia ai, ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki, ʻoku ou fokotuʻu foki au heni ki he ʻEiki Minisitā ko e Ngoue. Ko hono ʻuhinga pea ʻe fakaivia ange mautolu ia ai, ʻange haʻamau palau, takitaha palau. Pea mo ha tengaʻi meleni. Ka mau tō meleni. ʻOku ou kole atu ʻEiki Minisitā Fefakatauʻaki. Taha eni e meʻa ʻoku fiemaʻu lahi ʻe Pagopago. Ko e kelesi, taha hono kiʻi taimi ʻona, lele ange pē ʻana ko ē ʻo ʻatu ki ai. Ka ʻoku ou tui ko e ngoue ia ʻamautolu, ʻe fuʻu ʻaonga lahi ʻaupito ki he kāinga. Ka ko ia ʻoku ou kole atu, ʻEiki Minisitā, ko ʻene fai Faleʻale Ngoue, ko e, ʻo, ʻisa, mālō. Tapu mo e Feituʻuna ʻEiki Sea. Meʻa mai, Minisitā Ngoue. Kole pē ke fai ha kiʻi fakamaʻalaʻala pē pe ʻe Mahuʻingamālie ki he ongo fakafofonga ko eni kae tuku ā e kole. Ko e patiseti ko eni ʻa e Potungāue recurrent ko eni ʻo e 23/24, ʻoku feʻunga pē mo e 9 miliona 419 400. ʻOku holo ʻaki ʻe ia mei he 10 miliona 25 700. Holo ʻaki e paʻanga ʻe 786,000. Veesi ena ʻEiki Minisitā, fakamolemole. Ko hono fikaʻi mai eni ʻe he kau ngāue ʻe Sea e patiseti ko ē ʻo e fakakātoa. ʻOku ʻikai ko e 12 miliona. Ke mahuʻingamālie ki he ongo fakafofonga, ʻoku 9 miliona 419 400 pē. Kae tuku ā e kole, he ʻikai ke malava ʻe he patiseti ʻo fakapaʻanga ʻa e ngaahi fuʻu palau ko eni ʻe Sea. Mālō. Sea, kiʻi fakatonutonu pē Sea, fakamolemole. Fakaafe ki he Minisitā, ʻoku ʻikai te u kau au he kole. Ko ʻeku fokotuʻu ke ʻomai ʻemau koloa ʻamautolu, ko ʻemau totonu ki ai. Lau ʻe ua, ko e kole ē, ko e fakafofonga ē ʻa Niua. Ko au ē, ko e fokotuʻu atu ke ʻomai. Kiʻi meʻa finangalo, mo kiʻi meʻa finangalo. Houʻeiki. ʻOku ou lave pē au ʻa e meʻa ko eni ʻoku ke meʻa ki ai fekauʻaki mo e palau, ē? Kiʻi tali mai ange eni Minisitā Paʻanga, meʻa pē naʻe totonu ki ai e kau mēmipa, pe ko e meʻaʻofa pē ia naʻe fai ʻaki pē ia ʻa e vahevahe ʻo e niʻihi ko ē ʻoku nau ʻi ai e mīsini palau. Ko ia, Sea, ko e kiʻi meʻaʻofa pē naʻe, ko e palau pē naʻe meʻaʻofa mai mei Siaina meʻa, naʻe tufa pē ʻa nautolu ko ē naʻe faingamālie. Malava. Ko ia, Sea, mālō. Sea, fakamolemole Sea, ʻoku kiʻi fakaʻosi atu. Sea, kapau ko e tufa, ko ʻeku kole ʻoku pehē ni. Kapau ʻoku ʻova ha palau ʻe ua. He naʻe taumuʻa mai palau ke 17. Kapau ʻoku ʻova ʻe ua Minisitā pea ʻomai ʻe ua Haʻapai. Pea ʻomai taha Sea. Kapau ko e ʻomai mei Siaina mei he province ko Dongguan City. ʻOku ou fokotuʻu atu heni ko Dongguan City ko e sister city ia ʻo Haʻapai. ʻOku ʻikai ha totonu ke hala ʻa e sister city ʻo Dongguan City ʻi ha faʻahinga tufa ʻoku fai he fonua ko eni. Koeʻuhi ʻEiki Sea he naʻe taumuʻa, ko e site worker ko ena naʻe langa. ʻIo, Minisitā Foreign Affairs, pea mo e Tourism. Pea mo e Sea, kiʻi fakatonutonu. Kiʻi meʻa ki lalo, fakatonutonu, Haʻapai 12. Fakatonutonu, ko e paʻanga tokoni ko eni mei Dongguan City ko eni naʻe ʻomai, ʻoku kehe pē ia mei he polokalama ko eni tokoni sister city. Mālō. Mālō. Mālō, Minisitā. Sea, kapau ʻoku kehe pē ia, ka tuku ā ʻeku ʻohake au he meʻa ko ia. Ka ko e anga ʻeku fakakaukau Sea, naʻe pehē foki au ko e tokoni mei Siaina mei Dongguan City. Tonu pē hoʻo meʻa ki he meʻa hake. ʻOi. ʻOi, ʻaho ni, ʻoku ke maʻu e moʻoni. Ko e Sea, kapau ko ia, ka ko fē leva e palau ʻe ua ko ē naʻe tonu ke ʻomai ki Haʻapai he 17. Sea. ʻOku ʻeke ia. Ko fē palau ʻe ua ʻoku ʻova. Sea, kiʻi tokoni atu muʻa ki he fakafofonga 12. Niua 17. Ko hono ʻuhinga Sea, ne hanga foki ʻo tala foki ko e kole eni. Kapau te u kole sai pē. Ka koeʻuhi ʻoku ne pehē foki, ko fē ʻene palau ʻe ua. Palau pē ʻe taha Niua 17 Sea. Meʻa mai. Ka ko e fonua, Niua Toputapu, fuʻu fonua lahi ia, Niua Foʻou, ko e toe fuʻu fonua lahi mo e taha. Palau pē taha. Sea. Kapau ʻe ʻomai ʻo lī ai ʻa Kiʻi fakatonutonu Sea. ʻA ʻUiha. Mālō Sea. Sea, ko ʻeku kiʻi fakatonutonu pē Sea, naʻa mau kau pē he maʻu ʻa e meʻangāue ko eni, ʻi he taimi ko ē naʻa mau hū foʻou mai ai. Pea naʻe ʻinasi kotoa pē ngaahi vāhenga, pea naʻe ʻi ai foki e community ngoue ia ʻa 12 ʻi Tonga ni. Pea naʻe ʻave leva he fakafofonga ki ai ʻa e ʻinasi ko 12. ʻA ia ʻoku ou tui ko e konga pē tokoni atu pē ki heʻetau ngāue ke vave, Sea, ka ʻoku ou fokotuʻu atu ke tau tali ia. Mālō Sea. Sea, ʻoku ou tali ʻa e fakatonutonu ko eni ʻoku fai ʻe 13 Sea. Ka ko ena ʻi ai e tokotaha foki ʻe ʻuluaki muʻa mai, pea ʻe ʻoange pale ki ai, ʻa ia ko ia ʻoku ne ʻosi hanga ʻo ʻave. Ko e fakahā pē ʻaku ki he ʻEiki Minisitā, ko Niua pē ʻoku toe, ke na takitaha, Ke ʻoange pē ki he Potungāue Ngoue ke na fakatau ngāue mo e Potungāue. Mālō Sea. Mālō. Tongatapu ʻuluaki. Tapu mo e Sea, ʻEiki, fakataha ʻEiki. Sea, ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻEiki Minisitā, pea mo e ngāue lahi kae pehē ki he CEO mo e kau ngāue ʻoku nau fai e fatongia ko eni. Naʻá ku lele atu ʻi he ngaahi māhina atu kimuʻa he meʻa pē ia ʻaku ki Fisi. Pea mau faingamālie ai ʻo talanoa mo e taha e kau ʻekonōmika tuʻukimuʻa e fonua. Pea naʻá ne talamai kiate au, ko e ngoue ʻe ua ʻa ia ʻoku kaka ʻa hono māketiʻi mei Fisi he ʻaho ni. Ko e ʻakau ko e turmeric, pea mo e ginger. ʻA ia ʻoku maʻu ai e māketi ki ʻAmelika, ko e ʻuhinga naʻá ma talanoa ki ai, ko hono ʻuhinga ko ʻema talanoa ki he kava Tonga. ʻO ne pehē ʻoku kaka ʻaupito ki ʻolunga ʻa e ongo ngoue ko ia, fakafehoanaki ki he kava. Pea ko hono ʻuhinga lahi, ko ʻene taimi nounou ange, fakafehoanaki mo e kava, pea ʻikai ke ngata ai, ko ʻene manakoa, he ko e faʻahinga ngoue, tokua ʻoku organic. ʻO maʻu ai ko ē, ʻo ʻuhinga ai ko ē, ʻoku ne pehē, ko e māketi lahi taha ia ʻi Fisi he ʻaho ni. Moʻoni ʻaupito pē ʻa e kava Tonga, mo e anga ʻo e māketi ai ʻa e fonua ni, ʻo tau hanga maʻu lōkolo ia, pea toe uta ki muli. Pea hangē ko e meʻa naʻe meʻa ʻaki he ʻEiki Palēmia, ʻa e kava lahi, hono fakafehoanaki ʻo Tonga ni ki he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki. ʻOku ʻikai ke ngata pē ai. Ka ko e tokotaha tō kava lahi taha ko ē he Pasifiki tāutaha, ʻo ʻikai ko ha kautaha, ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻi ʻEua. Kuo ʻosi fakamahino ia ko ia. Ko e tokotaha ko ia, tokotaha tō kava tāutaha lahi taha ia he Pasifiki. Ka ʻoku ou tui lahi ko hangē ko e talanoa naʻe fai he tokotaha ko eni, ka ko e meʻa pē ia ʻa e ʻEiki Minisitā mo ʻene Potungāue, ʻoku ou tui au naʻa nau ʻosi meaʻi ʻe nautolu, nau mataotao ange ki ai. Pea hangē ko e meʻa ne meʻa mai ʻaki he ʻEiki Minisitā ko eni, ki hono fakamāketiʻi ʻo ha faʻahinga fua ʻo e fonua ki muli. ʻOku tau tui lahi pē mo e ʻamanaki lelei ki ai. Naʻe laveʻi he motuʻa ni naʻe ʻi ai ʻa e polokalama fengāueʻaki pea mo Thailand ki he ngoue. ʻA ia ʻoku ou tui pē mahalo ʻEiki Minisitā ʻoku ʻi ai pē haʻamou kaunga ki ai. ʻOku ou tui naʻe taha ia ʻa e ngaahi meʻa naʻe fokotuʻu mai ki ai e tokanga mei he Tama Tuʻi, ki he founga ngāue, mo e founga ngoue ʻa e fonua ko eni. ʻOku ʻi ai taha e meʻa ʻoku laveʻi he motuʻa ni ʻoku tau tatau ai pea mo Kōlea. Kōlea Tonga eni. ʻA eni naʻa ku konisela ai, talu mei he 2009 ʻo toki ʻosi pē he taʻu kuo ʻosi, he hū mai ʻo Fale Alea. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha makakoloa ia ai. Ka ko e koloa ʻonautolu tatau tofu pē mo Tonga ni ko hono kakai. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa nau hanga ai ʻo tokangaʻi makehe, ʻa ia naʻe meʻa ʻaki ʻe Tongatapu 5 ʻi heʻene malanga ʻuluaki ko eni he patiseti. Hono feingaʻi ke ʻoʻi e kakai ko ia, ʻa ia ʻoku nau tuʻunga tuʻumālie ai he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau vāvāofi ʻetau faingataʻaʻia ʻatautolu mo e faingataʻaʻia ʻo e kāinga Kōlea, pe ko e fonua ko eni ko Kōlea Tonga, talu ʻene langalanga foʻou ko ē he ʻosi ʻenau tau ʻi he 50. Naʻe fakaʻofa ʻaupito. Ka naʻe vave ʻenau langa, ngoue, infrastructure, he naʻe fakalele ʻaki e puleʻanga fakakautau. Naʻe ʻikai ke hangē ia ko eni, mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Pea naʻe vave ʻaupito, ʻaupito, ʻa e kake, ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika ʻo Kōlea. ʻOku nau toe maluʻi foki ʻe nautolu, ʻa ʻenau kau ngoue mo ʻenau kau faama. ʻAki ʻenau hanga ʻo apply ʻa e tariff, ki ha ngoue ʻe import ange mei ha fonua ki ai. Naʻe fai e feinga ʻa e motuʻa ni ia ʻi he kole ʻa e kau ngoue ʻi Tonga ni, ke lava aʻu atu e hina ʻo kau atu mo Kōlea ai, ʻa eni ki Siapani. Ka naʻe meʻapango, he ʻikai ke lava ʻo tali, ko hono ʻuhinga ka tali, kuo pau ke nau tali mo e ngaahi fonua kehekehe pē ʻi māmani, ʻo hangē ʻi he ngaahi fonua ʻi ʻAfilika, ʻoku nau malava ke hū atu ha ngoue, ha ngoue tatau ʻoku tau fai heni. ʻOku ou tui lahi pē, Pea mo e patiseti ko eni, ʻoku mahino, pea hangē ko e meʻa kuo meʻa ʻaki he ʻEiki Minisitā ko eni kuo holo ia ʻene patiseti. Pea hangē ko e paʻanga ko eni naʻe ʻohake fekauʻaki pea mo e paʻanga meʻaʻofa ki siʻi kau ngoue ke ʻasi ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻoku ʻi ai honau ʻaho, pea ʻoku ʻi ai mo hono kiʻi fakatokangaʻi e ngāue ʻoku nau fai. ʻOku siʻi faʻa fai pē he potungāue, he ʻoku ou laveʻi pē he motuʻa ni he ngaahi taʻu atu ki muʻa, ʻa ʻenau tohi kole holo ki he ngaahi pisinisi, ke fakalahilahi ʻenau kiʻi paʻanga ʻe 140,000 ko eni ki he pale ʻo e kau ngoue. Pea ʻoku faʻa lava pē ʻa e fetokoniʻaki ai mo e ngaahi pisinisi tāutaha ʻi Tonga ni, hono tokonia ʻa e polokalama ko eni. Ka ʻoku ou tui lahi, pea ʻoku ou koukou lahi, pea hangē ko e meʻa kuo meʻa ki ai e Minisitā, ko e hā kuo siʻi holo ai ʻene patiseti ʻo hangē ko eni naʻa ne talaloto ʻaki. Ka ʻoku ou tui lahi pē mo e puleʻanga, pea mo e fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku tau fai kae pehē ki he potungāue ko eni. ʻOku fiemālie pē ʻa Tongatapu ʻuluaki ʻa e ʻEiki Minisitā he palau. Pea ʻoku ʻikai ke ʻuhinga he ko Kolomotuʻa ko e kolo ngoue ia ʻo Nukuʻalofa. Ka ʻoku mau fiemālie pē he palau ʻoku maʻu ange. Mālō. Fokotuʻu atu. ʻIo. Fokotuʻu ka poupou. ʻIo, Sea, mālō. Tongatapu 5, ē? Fakamolemole. Fakamolemole pē houʻeiki, fakatautefito foki pē ki he ʻEiki Nōpele. ʻIo. Kiʻi meʻa nounou mai pē. Tapu mo Feituʻuna Sea. Kae ʻumaʻā e houʻeiki mēmipa e Fale Alea. Sea, ko e meʻa pē ʻoku ou hohaʻa ki ai motuʻa ni heni. Ko e patiseti ko eni ʻoku ou tui pē ʻEiki Minisitā, ko e fakalakalaka ko ē ʻo e ngoue ʻi Tonga ni. Ko hono palopalema ʻuluaki ʻEiki Sea ko e ʻikai ha māketi ia. Māketi tāutaha pē. Ko hono ua, ʻoku ʻikai lava he kau tāutaha ke totongi e ʻuhila, e mamafa ko ē ʻuhila ʻi he koniteina. Ko e meʻa pē ʻoku, ʻa ia ʻoku ou tokanga atu ai ʻEiki Minisitā, he ko hono fakalakalaka ko ē ngoue he polokalama ua ko e patiseti ko e ua pē. Polokalama ʻuluaki, polokalama ua, ko hono fakalakalaka e ngoue. Ka ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga atu ai ki he fakamalanga atu pē ko eni, ko e fakamāketi. Ko e taimi ʻoku fakaʻofa taha e kakai Sea, ʻe te lele atu ko ē he efiafi Tokonaki, ʻo ʻalu ko ē ki he poʻuli. Ko e feinga silini, kapau naʻe ʻi ai ha māketi hangē ko ē naʻa ke fai ko ē ʻi he toutai. Fakatau e ika ko eni ko ē ʻo fakatau atu. Ka ko e anga e kole atu, ʻoku ʻikai ke ʻasi ha founga ia ke faifai, ke fakakaukau ʻa e puleʻanga ke fakapaʻanga ʻa e potungāue ʻa e ʻEiki Minisitā. Ke ne hanga fakatau ʻa e fanga kiʻi kato manioke ʻe tolu pe ko ha tanga ʻe 10. He ʻoku malava ʻe he tāutaha ke fai Sea ka ʻoku ʻikai ke malava ʻe nautolu ke fua ʻa hono ngaahi fatongia ko ē ki he ʻuhila mo e meʻa pehē mo e tali ki he vaka. Ka ko e kole pē ki he puleʻanga ke nau vakai pē ʻa e fakamāketi he ko e palopalema ia ko ē ngoue ʻi Tonga ni Sea. Mālō. Mālō. Minisitā. Ko e fakatokangaʻi pē meʻa ko eni ʻoku meʻa ki ai ʻa e Nōpele ʻEua ko e ʻikai ke ʻi ai ha māketi. Ka ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai ha māketi lahi ʻo tō ngoue. Mālō ʻaupito, ʻe Sea. Pea tapu mo e Feituʻuna, kae ʻumaʻā houʻeiki mēmipa. ʻOku te u toki tuʻu pē ka ha lave ki ai ʻa e Minisitā ko eni fefakatauʻaki. Ka ko e meʻa ʻoku mahino ko ē kiate au fekau mo e potungāue ʻe Sea. He ʻikai ke lava ʻi he kau ngoue ʻa Tonga ni ʻo hokohoko atu ha foʻi taʻu kakato ʻe taha hono tauhi ʻo e māketi. ʻOku fiemaʻu ia ke fakapapauʻi ʻa e tokolahi ia ʻo e kau ngoue ʻo lēsisita mo e lahi ʻo e faʻahinga ngoue ko ia te ne maʻu mai ke hokohoko pea fakapolokalamaʻi ke vilovilo ʻo malava. Ko e palopalema lahi ia ʻe fakatokangaʻi ʻaku fekauʻaki mo e faʻahinga ngoue ʻatautolu. Ko e moʻoni ʻa e tokolahi ia ʻa e ngoue ʻi heʻene te fakatau atu ʻi he veʻehala. Ka ʻoku pehē ke tuku he Minisitā fefakatauʻaki ke ʻomai haʻane toe faleʻi ange ʻaʻana mei he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai. Mālō. Sea, ko e ʻuhinga pē fakahohaʻa atu ʻe Sea, he naʻe fai he Potungāue, he taimi ko ē naʻe fakataha ai e Potungāue Ngoue mo e Toutai, hono fakatau ʻa e ika mei he kau toutai, koeʻuhi ko e faingataʻaʻia fakamāketi, Sea. Ka ko e anga pē ʻo ʻoatu e kiʻi fakakaukau, pe lava ki he kau ngoue. He naʻe lava ʻi tahi. Ka ʻoku talamai naʻe taʻe lava he naʻe fai. Mālō Sea. ʻOi, Sea. Sea, te ke tuku ke talanoa ki ai mo e Potungāue. Naʻa ngaahi fakakaukau ke fekauʻaki mo e fehuʻi ko eni. Mālō. Mālō. ʻE ko e kiʻi tānaki vave pē ki ai. ʻAi mai pē mei he Potungāue, ʻoku pehē ʻoku lahi ange fakamole he lelei maʻu mei ai. ʻE ʻikai ke tuku ha meʻa ʻoku lelei, Sea, ka ko e ʻuhinga pē ia, Sea. Naʻe fokotuʻu mai ai ko ē ke fakataitai meʻa naʻe toe fakasio ʻa e toe founga ʻe taha, toe ala tokoni. Mālō. Tongatapu 5. Tongatapu pē houʻeiki ko ē. ʻOsi pē eni ʻa e fakafofonga ko eni ko Tuʻi. ʻI he taimi lelei ʻoku ʻamu ke fakahohaʻa, Sea. ʻAi pē mālō lelei ʻetau ngāue. Sea. ʻOku ʻikai ke kau ia meʻa taha ʻe fakahohaʻa. Kau mo e Feituʻuna, Sea, pea pehē ki he fakatonutonu ia fakafofonga. ʻAi fai fakahohaʻa atu ko ē. Ki he fatongia ko ē ke fakahoko, ʻikai ke kau ko ē pe te u hū ki ʻolunga ʻo fakatonutonu e Feituʻuna. Ka ko e fakatonutonu pē Feituʻuna pea ke meʻa ki lalo. ʻIkai ko e fakatonutonu, Sea, ko e Feituʻuna ʻoku ke fai mai ʻetau lama. Ko ia, ʻai ko e fakatonutonu. Ko e tuʻu hake au ē, ʻoku nau siʻi ʻai mai ka ʻoku ou pehē, ʻoua ʻe hohaʻa. Sea, fakatapu e Feituʻuna. Kōmiti kakato kae fakahohaʻa he Potungāue mahuʻinga eni. Ko e kiʻi fakatonutonu ʻa e Palēmia. ʻAlo Sea, tapu mo e Feituʻuna Sea. Ko e meʻa nei, meʻa ko e fakahohaʻa, ʻoku ʻikai ke u repeat heni. Fai pē sio lalo ko e meʻa ʻoku totonu ke tuku. ʻO pau te ke fai ʻaki pē ke kalake ke ʻaki hoʻo meʻa naʻa ke meʻa ki. Ka ʻoku ʻikai ke u loto ke toe repeat ia. Tau ʻalu atu pē ki muʻa. Ka ko e meʻa ʻosi eni vaeua ʻi he ʻaho ni. ʻI heʻetau lele pē Potungāue ko eni. Ko e anga pē ia ʻa e tapou atu pē Sea. Naʻa toki tau fakavavevave ʻamui, pea fai ha hanu. ʻOsi ʻa e ko e taimi lahi ia naʻe mole pē he Potungāue ko eni. Ka ʻikai ke tuha lelei he toenga ʻo e Potungāue. Mālō Sea. Mālō. Ia mai Tongatapu 5. Ko e Feituʻuna pē ki he kōmiti kakato Sea ko e Potungāue mahuʻinga ko eni Sea pea ʻoku ou vakai hifo. ʻA ia ko e Potungāue ko eni ko ʻene hiki ko ē ʻene patiseti ko eni ki he taʻu kahaʻu. ʻA ia ʻoku hiki mei he 12.9 ʻo ki tō hifo 12.2. Ka ko ʻeku fakahohaʻa ia ko ē fai ko e sio fakalūkufua, pea toe kiʻi sio pē ki he ngaahi meʻa ʻi loto he kiʻi Potungāue ko eni Sea. Ka ko e tuʻunga ia ko ē, ʻa ia ko e hiki ko ē ʻene paʻanga ngāue, mahalo e paʻanga mahuʻinga ia ʻene ngāue. ʻOku hiki ʻaki e 9 kilu. Mei he fakaʻosinga ko ē taʻu ni, ki he taʻu kahaʻu, ʻa ia ko e tuʻunga ia ʻene ngāue, neongo ko e fakafehoanaki ko ē, mei he estimate ko ē taʻu ni, ki he estimate ka hoko ʻoku holo ia. ʻA ia ʻoku holo ʻaki ia, naʻe ʻi he 4.7 miliona. ʻA ia ko ʻene paʻanga ngāue ʻoku holo ʻaki e 8 kilu. ʻUluaki Sea ko e ʻuluaki, ko e hā e tefitoʻi fatongia e Potungāue ko eni. Ko e Potungāue ko eni ko hono tefitoʻi fatongia, ko hono faleʻi pē kakai ki hono ngoueʻi ko ē ngoue. ʻUluaki, ʻa ia ko hono faleʻi pē, nau ō faleʻi mai ʻo ako ō mai faleʻi, anga hano tō e ngoue. Koeʻuhi foki ko ʻenau taumuʻa ke lava ʻo hakeakiʻi, pea mo lava ʻo lahi ʻa e fua ko ē fonua ʻoku lava ko ē ngoueʻi ʻo ō mai. ʻA e utu taʻu ʻoku fai, ʻa ia ko e tefitoʻi fatongia ia e Potungāue ko eni, faleʻi. ʻOsi ko ia pea ko e ua, ʻa ia ko e ngoue pē, nau toe fai ʻa hono vakai fakaako, fai e ngaahi fakatotolo. Nau fai e ngaahi fakatotolo ki muʻa. ʻI he ngaahi meʻangāue fakasaienisi, ke hanga ko ē hono tokangaekina ko e hā e faʻahinga ngoue ko ē te tau tō, ʻo taha pea mo e koloa pea mo e faʻahinga kelekele ko ē mo e ʻātakai ko ē fonua ni Sea. Pea ko hono tolu, ʻoku nau tokangaekina foki ʻa e fanga monumanu. Ko e tokangaʻi e fanga monumanu ke mahino ʻoku lava pē he monumanu, ke tau pē mo e ngoue, ʻo lava ʻo pē e fonua ni, ʻo tauhi pē fonua ni. ʻEnau fiemaʻu fakangoue, he meʻatokoni, pea pehē foki ki he monumanu, ʻa e kakanoʻi manu. Koeʻuhi ke fakasiʻisiʻi ʻa e fakafalala ko ē ki muli Sea. Ko hono tolu pē fatongia mahuʻinga e Potungāue ko eni. Ko ʻenau tokangaʻi ko ē felākāki ko ē fakavahaʻapuleʻanga. ʻE nau ʻi ai ʻenau tafaʻaki quarantine. ʻAi ko ē ngaahi fuo ke mahino ko e ngaahi koloa ʻoku ʻalu mei heni ki muli, ngaahi koloa ʻoku haʻu mei muli ki heni, ʻoku mahino, ʻoku ʻikai ke haʻu ʻa e ngaahi ʻinisekite, ʻoku ke ne hanga maumauʻi ʻa e ngoue ko ē he fonua ni Sea. Ko e ngaahi tefitoʻi fatongia pē, ʻa ia ko e meʻa lahi pē ko e faleʻi. Pea ʻoku ou vakai atu ko ē ki ai, ʻoku ou vakai ki heʻenau fokotuʻutuʻu ngāue ko ē ʻi he taʻu ni, ko e lahi taha ʻenau lele pē ʻenau faleʻi, ka ʻoku lahi mo e fanga kiʻi ngāue ʻoku nau fai, ʻoku nau feinga ke nau vakaiʻi pe ʻoku fēfē, pe ʻoku lava e fanga kiʻi ngāue ko ia ʻo lava ʻo toe ʻai ki ha, pe ʻoku lava pē ʻo viable, pe ʻoku lava pē ʻo lele lelei, pea ʻosi pea toki tuku mai ki he kakai ke nau hoko. Tatau pē he ngoue pea mo e monumanu. Ka ʻoku ou lau fakalūkufua ki he potungāue, kiate au, fuʻu mofele. Fuʻu lahi fanga kiʻi meʻa ʻoku fai he potungāue ko eni, ʻikai ke nau nofo pē ha foʻi meʻa ʻe taha. ʻOku ou tui Sea kapau ko e fokotuʻu pē ki he Minisitā fakamolemole, kiʻi vakai ange potungāue, fuʻu lahi lahi, kiʻi vakai atu ē, kiʻi vakai atu ē, kiʻi vakai atu ē, pea hono ʻosi ange, ʻikai ha meʻa maʻu. Ka ko e fokotuʻu fakakaukau pē ki he Sea, taha e meʻa naʻa ku ʻosi vakai au, ʻosi hanga he potungāue ia ʻo vakai ʻoku lava ke fakalahi. Tautefito he meʻa ko eni, ʻai ko eni, ʻai fanga monumanu. Pea ʻai ko eni mo e, ʻai ko e biogas, ʻo kasa ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku ʻosi mahino ʻoku lava ia ke hoko lelei. ʻOku ou kole atu, ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu, fakalahi ia, pea te mou nofo pē moutolu ai. Fakalahi, feinga ke tau feinga fakataha ki he potungāue, pea pehē mo kimautolu ngāue, silini ko eni, feinga ke upscale. Lahi e meʻa ko eni te tau lava ʻe tautolu ʻo fakalahi ʻa e monumanu ko eni ko e puaka ʻo fanga fakatapu. Tau lava pē tautolu ʻo maʻu ʻa e kakanoʻi manu, ke tau ngaahi fatongia faka-siasi. Ka ʻikai ngata ai, ka mo e maʻu e fāmili, ka siʻisiʻi hū koloa mai mei muli. Ko e taha ia e meʻa ʻoku ou fokotuʻu pē ki he Sea kātaki, ki he Minisitā kātaki fakakaukau ki ai. Koeʻuhi ka lava mai pē ʻa e ivi ʻo ʻai foʻi meʻa ʻe taha. Taʻu kahaʻu, ʻai foʻi meʻa ko ē. Ko e ke ʻosi ange, ʻa ʻene fuʻu kaupeau lahi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ki he anga ko ē fokotuʻutuʻu ʻa e potungāue ko eni, ki heʻene founga ngāue Sea. Hono ua, Sea, ʻoku ou kole atu ki he potungāue ki he Minisitā fakamolemole, fai ha fengāueʻaki pea mo e MOD. MOD ko e konga ia ʻo e IFAD. ʻA ia ko e konga fakavahaʻapuleʻanga ia ko ē ki he ngoue, falala ki he ngoue. Ka ʻoku nau ʻomai e vaʻa ko eni ʻi Tonga ni, ʻo nau tolu ko e fai ngaahi ngāue ko ē ki he ngaahi kolo, community. ʻOku ou fokotuʻu ki he Sea ko e palopalema he taimi ni. ʻA ia naʻa ku fokotuʻutuʻu ko e taimi ni ʻoku pehē ko fē kolo ʻoku tonu ke nau kau ʻi he ngaahi tokoni ko eni ʻoku fakafou ʻia nautolu. Ka ʻoku lahi e ngaahi kolo kau ʻa Nukunuku ʻemau feituʻu. ʻIkai ke kau ia talu pē lele mai ngaahi taʻu ko eni, ʻikai ke kau ia. Ka ko e ʻeke atu ko ē ke, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Nukunuku? Fēfē ʻa Houma, kau ʻa Houma ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Nukunuku, ʻoku ou fakatātā pē eni Sea, talamai tuʻumālie ki Nukunuku. ʻOku pehē, naʻe anga fēfē, ko e hā e statistika naʻe anga ke kamau, naʻe ʻai pē fika. Ka ko e vakai ki Houma, ʻoku mo, tuʻumālie ʻa Houma ia ʻi Nukunuku. Ka ʻoku ou kole pē ki he Sea, ki he ʻEiki Minisitā, ko ia te ne fai talanoa ko ē mo e kautaha ko eni. Ke ʻofa mai liliu, vakai ko e hā e ʻuhinga, pea liliu mo ʻenau founga. Ko e ke ʻosi ange ʻoku totofu e fonua ni. ʻOku ou tui ko e meʻa fonua pehē hanga tau ʻi hahake. Ka ko e ʻuhinga, ʻikai ke ha makatuʻunga ʻe taha ke lava vakai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku kau pē ai ka tuku ʻikai ke kau ē. Ka ʻosi ange ngaahi tufa pala mo e meʻa ko eni, lele pē eni, ʻikai ke kau eni. Ka ko e taha e meʻa ʻoku ou kole ki he ʻEiki Minisitā, ke fai ha tokanga muʻa ki ai mo e meʻa ko eni, ke liliu mai ʻenau founga ngāue. Koeʻuhi ka lava ʻo tau ʻinasi kotoa e fonua ni he ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau tau tatau pē, ʻoku ʻi ai niʻihi ʻoku nau lava pē ʻo fua, ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ia ʻoku ʻikai ke nau lava. Ko hono ua, ko e taha, ko hono tolu Sea, ko e taha eni e kiʻi meʻa naʻa ku fakatokangaʻi, talu pē eni mei he tuʻu Fale Alea kimuʻa. Ka ʻoku teʻeki ke u fakatokangaʻi ʻoku fakahoko. Ko e taha e hohaʻa koeʻuhi, ko e ʻinasi ko ē ʻo e kakai e fonua ʻo nau ngāue hūfanga he fakatapu, ʻo nau maʻu meʻatokoni ko ē mei he vesitapolo ko eni ʻoku fakatau mei he māketi. Naʻe hohaʻa lahi ki ai koeʻuhi, ko e anga foki e founga, ko e pē ngaahi ʻaho ʻe fiha, ke ʻosi ʻa e fana ko ē, tau pē ha fuʻu kāpisi. ʻOsi ʻa e ʻaho tolu, ʻosi ko ē pea tuʻu mai fakatau ʻi he māketi. Ko e ʻosi ko ia, ʻoku tō ki lalo ʻa e kemikale. Ka naʻe fai kole ki he Potungāue ke he, mai ʻa ha meʻa mo matesi pē, koeʻuhi ko e moʻui e kakai. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi au, ʻoku teʻeki fai foʻi meʻa ko ia. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi e fai atu ko ē ki māketi, ʻoku ou fakatokangaʻi e kakai ʻoku nau tuku ʻo sio, fē ha meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko e ʻunufe, nau, ʻō, sai ē. Koeʻuhi ko e pē taimi mo ʻenau tokanga ki he meʻa ko ia. Ka ʻoku ou kole pē Minisitā fakamolemole, ko e tuku e vakai hake pē. Koeʻuhi ke fai he Potungāue ʻenau kiʻi mobile lab pē ʻo le vakai holo. Koeʻuhi pē ko e moʻui ʻa e fonua, ʻEiki Sea. Ko e fakaʻosi pē fakalūkufua. Ko e anga ko ē ʻenau tokangaekina ko ē fanga kiʻi vahe, fanga kiʻi ʻōfisi ko ē fanga kiʻi vāhenga. Kau ai ʻemau kiʻi vāhenga. Ka tau pē Houma pea pehē ki Foʻui. Mahino foki hangē ko e meʻa ʻa e ʻEiki Minisitā ko ē ki he loto fonua. ʻE hangē ne kiʻi muʻa atu ʻa Tongatapu 6, hangē ʻoku muimui atu pē ofi pē Tongatapu 5. Ka ko e, Ka ko e anga ia ko ē ʻene tuʻu, ko e vakaiʻi ko ē Sea mau ō ko ē ke mau ngāue fakataha. Pea mo e ʻōfisi ko eni, fakaʻofa atu e meʻangāue. ʻOku ou kole pē au koeʻuhi he ʻoku tala mai ia ko e kiʻi hanau, ko ʻenau vahevahe meʻangāue. ʻOku ʻi ai foki e fakamatala ʻoku mau fakataha. Ke mau kiʻi takai holo sio he ngoue, talamai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau meʻalele. Ka ko e meimei ko ʻenau ngāue ʻoku fai, meimei ko e pē finemātuʻa ʻe ua pe tolu ʻōfisi. Ko e tokotaha ko ē pule ʻoku feʻauʻaki pē. Ka ko e sio atu ki heʻenau kiʻi lepitopu, mo ʻenau kiʻi meʻangāue, fuʻu fakaʻofa ʻaupito. ʻA ia ʻoku ou kole pē au ke fai ha tokanga ki ai. Koeʻuhi ke siʻi lava, mou nofo ʻi kolo ni ka ʻoku ou tui ko ʻenau tokoni ko ē ki he ngaahi kolo, ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia. Sai, Sea, ko e kiʻi konga hono ua, ko e kiʻi vakai ofi pē ki he vouti ʻa e Potungāue ko eni Sea. ʻOku ou tui ko e haʻu pē ki heʻenau vāhenga, ʻoku mahino foki ko e vāhenga ko eni ʻa e Potungāue ʻa e Ngoue, ko ʻenau vahe ʻoku ʻalu ia, hiki ia ko e 3.9 miliona e taʻu foʻou. Ka ko e paʻanga ko eni naʻa nau fakamoleki, ʻi he taʻu ko eni feinga pē mo e 3.63 miliona. ʻA ia ʻoku hiki ʻaki ia, ʻa e 294,900 he 800. ʻA ia ko e vakai pē ki he lahi, pea ko e kiʻi meʻa ʻe taha ʻe Sea. Naʻe ʻi ai e kiʻi finemotuʻa mei Hihifo naʻe ʻalu ʻo fai ʻene ako ngoue. Lele atu e finemotuʻa ki Halafua, maʻu hono mataʻitohi. Pea ko ʻene talu siʻene haʻu, tali ke maʻu ʻene vahe. Talu mei Sānuali, Fēpueli, Maʻasi, ʻEpeleli, ko e ʻeke atu ko ē ki he Potungāue talamai kātaki, ʻoku mau anga pehē pē mautolu ia. ʻOku tuai pē vahe ia. ʻOku ou sio ʻoku faingamālie pē silini ia. ʻOku sai pē naʻe talaange ki he finemotuʻa, nofonofo pē ʻoua tatali hoʻo ʻalu, nofonofo pē, ka ʻoku ou ʻohake pē Minisitā ʻi heni. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko, mahalo ʻoku ʻikai ke meaʻi ʻe he Minisitā. Ka ʻoku hangē ʻoku ne uesia ai siʻi loto ngāue ʻa e mātuʻa ko eni, kau ngāue. ʻA ia, ko e kiʻi vakai ki ai Sea ʻoku mahino ʻoku kiʻi ʻohake pē ki ai, ʻoku sio ki heʻenau tafaʻaki ko ē ʻenau vāhenga ki he vāhenga lau ʻaho. ʻOku kiʻi hiki ʻaki pē 5,000 naʻe ono kilu, ʻa meimei fitu kilu pē ia. Mei he taʻu ka hoko. ʻA ia ʻoku ou ʻilo foki mahalo ko e kau niʻihi eni ʻoku nau ʻi he fanga kiʻi faama. Ko e tō vesitapolo, mo e mahalo mo eni. Ka ʻoku ou fehuʻi pē, kapau ʻoku fuʻu lahi pehē. Naʻa ku ʻi ai ha niʻihi ia, naʻa ku totonu ʻa ke nau ʻalu staff. Naʻa ku nau fuʻu lahi lalo he. ʻE ʻuhinga pē foki ai, ko e faʻahinga ko ē lau ʻaho, kapau ʻoku ʻuhinga pē, nau ō mai pē ʻo fai fanga kiʻi ngāue, pē ko e huohuo, mo e fanga kiʻi meʻa pē, ka ʻoku ou sio ki he fuʻu lahi paʻanga ko eni. Ko e meʻa ʻoku ou kiʻi hohaʻa ai, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lahi pehē ai, kae nofonofo pē ʻi he lau ʻaho, ko e fie ʻilo pē ʻe he Minisitā ki he meʻa ko ia. Pea lave ko eni tatau pē ia, pea mo hoʻo, ʻoku ou tui ko hoʻo leipa ʻoku contract sai pē, ko e ka fuʻu meʻa lahi ai ai. Pehē ki hoʻo vāhenga ko hoʻo tafaʻaki hoʻo kau ngāue ʻoku ʻomai ki he contract mai sai pē. Pea mo hoʻo teunga ko e sio mahalo ko e teunga ko eni mahalo ʻoku 24, mahalo ko e kau fakaʻuli pē, mahalo mo e kau tama ko ē ʻoku nau fana ko ē pen lady. ʻOku fakafuofua mahalo mo e ʻalu atu pē ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e meʻa ko ē ki hoʻo office supplies, ʻoku ou sio pē ki ai, ʻoku meimei tuʻu maʻu kiʻi hiki ʻaki e 28,500. Ka ko e vakai pē toki meʻa ki ai Minisitā naʻa ku lava fuʻu lahi ka ʻalu ha meʻa kehe naʻa lava ʻo tokoni ai. Ko ʻene kiʻi meʻa ko ē ki he meʻatokoni, ʻio, ʻoku 70,000 ʻene kiʻi meʻatokoni ʻana ia ko ē ki he meʻa, fakataha pē ki ai, ka mo ʻene kiʻi meʻatokoni ko ē ki he hospitality, ʻoku ʻi he 11,000. Meʻa ko e fanga kiʻi meʻa ē naʻa lava ʻo taha toe vakai ki ai he meʻa. Ko ʻene tafaʻaki ko ʻene ako, ko ʻene 41,500. Kiʻi hiki ia mei he 8,000. Ka naʻe haʻu ko ē mei he estimate naʻe 42,000. Kae kehe ko ʻeku tui poupou ʻaupito pē ki heni. Ki he akoʻi ko ē kau ngāue. He ko e taha foki e palopalema naʻe hoko ʻi Tonga ni. ʻE taʻofi ko ē ʻetau foʻi meleni. ʻAsi ko ē foʻi meleni ia, ʻo fua pē ia, hanga pē kau tama ʻi quarantine ʻo tali. ʻAlu ki Nuʻusila ʻi he foʻi unufe ia. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ke tokangaʻi pē. Koeʻuhi ke ʻoua toe hoko e ngaahi palopalema pehē te ne uesia ʻetau hū koloa ko ē ʻoku fai ko ē ki muli. ʻOku ou vakai foki ki he ʻoka taimi, ʻoku ʻi he ua kilu, hiki ia. ʻOku hiki ʻaki e 21,400, ʻoku hiki ia mei he ua kilu 70,000 ki he ua kilu 95,000. ʻOku laveʻi ko ē ʻe au ko e meʻa ko ē, ko e ngaahi ko eni meʻa ko e tama ko eni quarantine. Ko e tama ʻoku nau totongi pē ia he ngaahi kautaha vaka, he ngaahi tama ko eni. ʻOku ou sio ko e fika ko eni, mahalo kapau ko ia pē ia. Naʻe lahi he kuohili naʻe aʻu ʻe ono kilu. Nima kilu he ngaahi taʻu ko ē, ka ʻoku sio holo hifo, mahalo pē naʻa ko e holo pē kia nautolu. ʻOku ou laveʻi pē ko e taha eni mo siʻi kau ngāue faʻa lāunga mai ko ē tuai ko ē ʻenau overtime. Ka ʻoku sai pē kau tama ko eni totongi pē ia he ngaahi kautaha. ʻA ia ko e konga ia ʻi he tafaʻaki ko ia. Ko e sio ki he overseas travel, ko e sio ko e taha eni potungāue ko e pē ʻoku siʻisiʻi taha ʻene folau. Naʻe taha kilu ia ʻene vahe, ʻene folau ko eni ʻi he taʻu ko eni, ʻoku 52,000 pē ia ʻene kiʻi folau. Sea, ko e fehuʻi pē eni ia. Ko e tau fou ai te tau ʻalu ʻo line item ko e vouti kotoa pē. Ko e ʻilo ko e sio mai ni miniti ʻe 12 nei ka ʻoku fakaʻatā pē. Sea, haʻu ia ke sea, ko e meʻa ʻoku pehē ai ko e haʻu ʻa ko Sea. ʻIkai ko e ʻalu pē, pē haʻu ai pē tuna Sea, nofo ho feituʻu. ʻA pau ko e meʻa ia ʻoku mavale lelei ai. Fakapā. Pē Tongatapu 5, pē Palēmia. Tongatapu 5. ʻE fakamokomoko pē ʻo te ke tokanga ki he meʻa, meʻa mai e Palēmia ki ai. Ka ko e taha ʻoku ke meimei faifekau. ʻOku hangehangē kiate au e fokotuʻu ko e konifelenisi ko eni, ke ke faifekau. Tau totonu ke ke ʻulungaanga fakafaifekau. Ko e ʻū meʻa ko eni ʻoku ke meʻa ki ai. Naʻa ʻosi kole atu pē he statement ni ke tau ʻunu ke fakavouti, he te ke meʻa mai pē meʻa tatau pē. Ta ke kalokalo mai ʻaho ni, ko ke meʻa mai pē meʻa tatau. Ke motuʻa. Pea ke he, ui, ʻai meʻa. Pea ko ʻosi lave pē ʻe au ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke meʻa mai ki ai. ʻO felāveʻi pea mo e 6.8 miliona ki he ngaahi ʻōfisi. ʻOku ʻi ai pea mo e catering, mo e talitali, ʻa e ʻalu mo fakakiki mo e puleʻanga, ka ke meʻa mai ʻoku kehe ia ki he hospitality, tali e kau folau mei muli ko e 1.7, ka ʻoku holo mei he 2 miliona ki he 1 miliona. ʻIa ke kamata meʻa mai he Fale Alea pea tau kole atu ke tuku, ka tau hoko atu, ʻe tonu ke tau ʻalu ke vouti, ke faka-estimate. Ke ako, pea ʻoku tui e feituʻu na ʻoku totonu ke poupouʻi e ako, 1.6 miliona, ka ʻoku ʻunu ki he ua. ʻIa, ʻi ai mo hoʻo meʻa ki ʻo fekauʻaki mo e Pangikē ʻo Māmani, ʻoku ʻi ai pē ʻenau ako, neongo ʻenau mataʻitohi, ka ʻoku ke meʻa ki he meʻa ʻoku hanga hiki, ē? Pea naʻa ke meʻa ki he overtime, kapau naʻa tau foki mai ki he fakavouti, te ke toe meʻa pē meʻa tatau pē ko ia, ka toe ʻasinisini ange ia, ka naʻe fakalūkufua foki e feituʻu na ia, ē? Ka ko eni, ko hoʻo toe fakaikiiki ko eni, ko e taha kehekehe ko eni, ʻave pē ko ia ʻo tōtolo ʻo maʻu kātoa e fika fakalūkufua ko ē, naʻe kamata ki he feituʻu na, ē? Ka ko e kole pē feituʻu na ke fakamokomoko pē, he ʻoku mahino pē ki he motuʻa ni. ʻIa, ʻoku faʻa tupu tāmaki ai, ʻikai ke ngali ia mo e maʻu fakahā, maʻu feituʻu na. Kole fakamolemole atu Sea, fakamolemole atu, ko e kole fakamolemole Palēmia, fakamolemole atu. Ko e meimei tau au ia, ka ko e kole fakamolemole atu, kau hoko atu ai pē. ʻAi mo ʻai ke tau. ʻA ia ʻoku ou sio hifo ki he potungāue ko eni, ʻa ia ʻoku ou sio ki heʻene, ko ʻene folau ko ē ki tahi, ʻoku hiki lahi ia, hiki hake taha kilu. ʻEne domestic travel ko ē ʻa e potungāue. Mahalo pē ko e, ʻa ia ko e fakapuupuu ko ē ʻosi e taʻu ni meimei taha kilu hiva mano pē ia. ʻOku ʻalu eni ia tolu kilu. ʻIlo mahalo ʻe kiʻi lahi ange hono vakaiʻi ʻa e ngaahi feituʻu ʻi tahi. Ka ʻoku ou tui naʻa kau ai pē ha hihifo, kiʻi vakai ange mo hihifo. Mahalo kiʻi laptop, mahalo kiʻi meʻa pē ke siʻi fai ʻaki ʻenau ngāue ʻa e tuʻunga mātuʻa Sea. Pea ʻoku ou tui kau mo eni he meʻa, mo e meʻa taha ko e maintenance ko e meʻalele. ʻOku hiki ia pea mei he taha kilu taha mano, mo e taha kilu tolu mano. Ko e taha pē eni potungāue ʻoku lahi ʻenau meʻalele. Ka mahalo motuʻa mahalo. ʻI ai la, ʻoku ʻe toutou ngaohi. ʻA ia mahalo pē ʻoku fēfē engineer ko e potungāue. ʻOku ou tui pē ʻoku mahuʻinga pē hono ʻohake meʻa ko ia. Ko e konga ofi pē ia. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou lave pē, ʻoku liliu e konga ʻetau ngāue, ʻaki e houa taha, ka mou kiʻi mālōlō, mei he 15, pea ʻoku ʻomai e tuʻutuʻuni ki he motuʻa ni, ko e meimei ko e houa ʻe ua hoʻomou meʻa ai. Ko e ka meʻa faingofua hoʻomou meʻa fuoloa, meʻa pē ngaahi taʻu hia heni, ko e ke fakamalamalama e faʻa meʻa fuoloa heni. ʻE pē ni ʻoku nau kei iiki tapu mo moutolu. Ka ʻoku ou pehē, tau kiʻi mālōlō muʻa, ē? Ka koeʻuhi pea tau foki mai ʻanai he 5. Tau liliu ʻo Fale Alea. Mālō ʻEiki, naʻa tau ngāue ki he founga ʻi he kuo ʻosi, ko e toloi pē fale ki he toe kelesi. ʻE tatau pē weekend, toloi fale ki he 5. Ko ia, ʻi he lolotonga ni kuo ʻosi ena e miniti ʻe 3 mei he 4 efiafi. Ko e femeʻaʻaki ʻa e Fale Alea ʻo Tonga. Hei, ʻuluʻulu sitaila, ʻoua. Ko e Michael Hair Salon, Kolomotuʻa ʻi Hala ʻAlipate, ʻoku kāinga. Mou meʻa mai, ʻaʻahi mai ki hoku fale ʻulu ʻi Kolomotuʻa. Lava lelei ʻo teuteu ho ʻulu ki he ngaahi sitaila ko ia ʻo